Tunia isei diu hi Pathen program, Pathen thilgon. Hian hai jong sin isei tauvin, tunia jong hi Pathen program ahung lhung ding phatna, achesa a patna ahung lhung ding phatna hi Pathen in eiho a dinga hi ipi program anei em ti hi ina sei diu, ina vetkhom diuvin kahin deisah in ahi. Ahile ka inkote ho, i Bible u hi akidan dan dan chu asun jong hi jat chom cheh ahi. Lengpa in jong asut jong aumin, ahilouva ahile ngaman min asut jong aumin, asutna mun jong chu jat chom, jat chom cheh ahin. Ahivangin Bible hi unique ahi dan dan hi mi khat sut tabang hi ahi chu, Pathen thangvah in umhen. Ahile laiya hi gavetna ahile Old Testament a patna hi in vetna ahile Pathen program chu aban, aban a hung guilhung chu akimudoh in ahi. Hichea ding ahin, akimudoh pen tah chu ipi ham ti ahile, Bible a imudoh u chu Old Testament a patna ana kisei lo pen tah hi Pakai Jesu Christa hung kit ding chu. Hiti hin line khat ana kai utin, lai hi Old Testament ho dan in koi utin. Ahile themgao ho in amu pen tah chu ipi ham ti ahile hin, Messiah hung ding hi aha sei u chu. Messiah hi hung peng ding ahi, ti chu amu uvin tin. Messiah hung thi ding jong chu amu u chu. Tale ama, abana amu kit u chu ipi ham ti ahile, lai hon amu kit u chu, thohgenthei khang amu kit u chu. Van thah le lei thah jong amu kit u chu. Ahivanga amu lou hel hi ipi ham ti ahile hin, hilai kah hi houbung khang ahi. Old Testament a hi, hilai houbung khang hi ana kisel gu ahi. Hoilai Old Testament sung iti sim in lang sim jongle chun, hilai a houbung khang kiseina hi namu phah lou diu ahi. Hia hi ipi ham ti ahile hin, Pakai Jesu Christa hung ding jong hatah a kisei chu. Isaiah bung 7 chang 17 na khun, amin jong Emmanuel kiti ding ahi, ati chu. Ahiloule Micah lang chu bung 5 chang 2 lang vetna ahile, Bethlehem a peng ding ahi, kisei kit chu. Zechariah bung 9 chang 9 lang chu vetna ahile, sangan chunga hung ding ahi, ti jong kisei kit chu. Daniel bung 9 lang chu vetsah le, leng dinga thao kinupa chu kipaidoh ding ahi jong kisei kit chu. Isaiah bung 53 lang chu vetna ahile, akisugenthei ding dan, amelset ding dan jong kisei kit chu. Isaiah, Jeremiah lang chu vet kit na le, New Covenant, kitepna thah langa hung um ding dan jong kisei kit chu. Isaiah achaina lang chu vet kit na le, van thah le lei thah um ding dan jong kisei soh kei chu. Ahivanga akisei lou pen tah hi ipi ham iti ahile, hilai houbung khang hi khatvei cha akimu khapoi ahi. Ahile, Jesu in a sermon pen chu ipi ham itile, Jesu Christa in a sermon pen tah chu, nalunghei un, vangam anai tai, ati chu na. Nalunghei un, vangam anai tai, tia Baptist John in jong asei chu, ipi ham itile, nalunghei un, amani sermon chu, ipi ham itile, nalunghei un, nalunghei un, ti chu. Ahile, amanin a sermon hon a, lenggam thu asei a, lenggam hung lhung ding tai, nalunghei un tia asei, asei ahin. Ahile amahon Jesu chu ana dei tapouvin. Jesu Christa chu, Bible themho sei dungjuia chu gasei leu hen, AD 33 a chun cross a ana khenbeh tauvin ahi. Ahile lai hin seijui hon ipi ana sei uvem tia le, Jesu chu akisei bangin cross a akikhenbeh in, avui uvin, athou kit tauvin ahi. Ahile seijui ho hin ipi ham ti a le hin, Solchah bung, Solchahte lekhabu bung 1 chang 6na chu iga sim a le ipi asei je lai ahin. Hichun amaho ahung kikhom un ajah a, Pakai, tua hi Israel gam nakiledoh sah kit ding ham tin adong uve. Ila ngai ta di diu vo. Hilai a thu khoh tah khat chu, solchah ho jong hin, Jesu Christa hi Messiah ahi ti ahet mama jeng chu, nom bai. Kana sei bang chun, Jesu nungjui ho chu jat chom chom hi chu, Messiah ahi tia jui ho jong chun atahsan chu, cross a thi jong chu dan nom bai. Ajeh chu Old Testament a themgao ho in ana sei chai soh kei u ta chu. Ahung pen ding jong Bethlehem a pen ding asei u, dalou pi u. Amin jong Emmanuel kiti ding ahi ti dalou pi. Sangan chunga hung ding ahi ti jong chu asim uva, dalou pi u, nom bai chu Messiah ahi tia tahsan phabep khat chun. Old Testament a kisei jouse alhung e ti hi amaho nom soh kei u chu. Cross a hung thi ding ahi ti ajeh chu, Daniel bung 9 langa chu iga sim a le, leng dinga thao kinu pa chu kipaidoh ding ahi, ti jong chu um chu. Ahile hiho jouse chu guilhung soh kei chu. Ahia chu amaho hin, Messiah hi themgao thusei banga hi hung guilhung soh kei ahitan. Tua hi thina kona hung thoudoh kit ahitan. Aban hi ipi ham tile, kum sang lenggam atundoh ding ahi ti chu amaho kinepna ahi chu. Hia chu seijui ho chun, Jesu Christa thoudoh jouva chu, Pakai, tua hi Israel gam nakiledoh sah ding hitam, atiu chu. Ahivanga Pakai Jesun ipi asei ve, Jerusalem dalha hi kakiledoh sah ding ahi, ti jong seilou, kakiledoh sah lou ding, khongai ta diuvin seilou. Nahon Jerusalem dalha hiuvin. Ibola Jerusalem dalha hiuvin ati ham tia le, houbung hung kipu ding chu kiseina ahi chu. Pentecost nia Lhagao hung kibung tha a, houbung hung kiphut ta chu. Hia chu ipi ham tia le, themgao kama ana kisei jouse chu guilhunga nom bai chu. Hilai hi adihtah chu houbung khang hi umlou ding. Houbung khang hi umlou ding. Hilai a hi ipi um ding ham tia le hin, tribulation khang kipan paipai dinga khu um ahi chu. Ahivanga Pakai Pathen mi lungsetna jal a chu, hilai kah hi lhunsah louva, hilai kah hi gap akoidoh a, houbung khang aphudoh chu. Hia chu Paul in Ephesia houbung ho koma chu thu kiselguh kaseipeh ding ahiuve. Ajeh chu ibola kiselguh ham tia le hin, Old Testament mi ho chun ana het lou u chu. Houbung khang hung kiphudoh ding chu. Cross a hung thi ding gei chu ahet u ahi. Kasei dan hi kihe thei ne. Nute hon het na ve. Eiho nute ho vang chun hai hih uvin te. Ahet teitei diu ahi. Kakipana pen tah ahi. Pathen lungset in thusei ho lah a chu akipan til kihi jongle, nangho koma thusei hi anop dan dan hi, a imu alulhu kiti jong na um pouvin, anopna tah khat chu. Ahivanga chu nahung lel u chu kihe ji ta chu. Design thah thah, mu kha lou design thah thah nahung tou ji teng le, amaho hi lel tai ti chu kihe ji chu. Elang ngai uvin lang. Hia hi tua hi Jesu cross a thi chai a Pentecost lhun masanga hilai kah a khu seijui hon tua hi kum sang lenggam hi kitungdoh ding ahitai tia chu ana kinem behseh uva Pakai Jesu chu ana doh chu. Pakai tua hi Israel lenggam natundoh ding tam ati. Israel lenggam chu kitungdoh louva, hilai hi houbung khang joh kitungdoh ahi. Abana chun, hilai hi, hiche in hetthem be na diuva chun, Daniel bung 9 na ana phong kit leu. Kan sim ding hi tamtam jongle, chang 24 a pat in hin sim suh inge kati a. Keiman hin sim kate. Na mite le na khopi theng chungchanga suhkhel suhgei ding, chonset suhmang na ding, themmo thoidam na ding, tonsotna adih polut na ding, themgao thilmu le themgao khap na ding, mun theng chungnung thao nu kit na ding hi kum jat hapta 70 lut dinga thugahna kibolsa ahitai. Hiche jeh chun kihetthem in, Jerusalem kisemphatna, sahphatna ding thu kiseidoh a patna, lengchapa thao nusa khat hung ding gei hi hapta 7 lhinna ding ahi. Chujou tengle hapta 60 le hapta 2 sunga Jerusalem khopi chu kisapha kit a, aveng ningkoi dung, akholai dung jouse kisempha ding. Amavang genthei hesoh pum puma kibol ding ahi. Hapta 60 le hapta 2 kichai teng, thao nusapa chu kipaidoh ding, imacha bol ding aneilou ding ahitai. Chule ahung dinga kiseipa le lengchapa chu amiten khopi le muntheng asuhmang diu akichaina chu twisoh banga hung umdoh ding, akhonna le gal hung uma ahom keuva kijam kit dia thugahna kisemsa ahitai. Chule aman mi tamtah toh hapta khat seh seh dia kitepna nasatah abol ding. Hiche hapta keh khat sunga chu kilhaina gantha jong asuhhai ding. Thilto jong akha ding, khopi suhgama pangpa chunga achaina chu twisuna kisunglha. Masangsea mi suhgama pangpa chu thet umtah lhavingte chunga tou jing ding ahi nalai e. Hilai hin ve vo. Daniel koma kisei chu ipi ham tile, hapta 70 lut ding ahi. Hapta 70 lut ding ahi. Israel chate hung kitundoh na ding chu hapta 70 lut ding ahi ti chu Daniel themgaopa koma ana kisei tan ahi. Ahile hiche chu hapta 70 ana hopna chu ipi asei tam tile, hapta 70 a chu hapta 62 sunga hi ipi hung kibol ding ham tia le hin, Jerusalem houin hung kisempha ding. Houin katin, kulbang ho, kulpi ho hung kisapha ding, Jerusalem lamlen lai ho kisempha ding, hiche chu hapta 62 sunga hi ahin bol diu ahi. Hapta 7 ahi tenga le ipi ham tia le, leng dinga thao kinupa chu kipaidoh ding ahitai, ati chu. Ahile leng dinga thao kinupa chu kipaidoh ding. Hiche teni chu ahi a le, hapta 69 chu, Jesu Christa hung thi chu, hapta 69 kichaina hita chu. 70 lhinna dinga chu, hapta khat vang ahi chu. Hia chu Jesu Christa seijui hon, Pakai tua hi Israel gam na kiledoh sah kit ding tam ati chu, hapta 69 akichai phat na chu, avat pa hapta khat pa chu, lhung paipai ding hitam Pakai, hapta khat pa hi lhung paipai ding hitam, tia doh chu. Kasei dan hetthei ve. Hiche hapta khat pa chu lhung paipai ding hitam tia le, Pakai in lhung ding jong tilou, lhung lou ding jong tilou, nahon Jerusalem dalhah uvin, houbung hung kiphut ding ahitai, ti ta chu. Na. Hia chu hapta khat pa hi lhunsah louva, hiche kikah sung hi, hapta khat pa langa alhung ding paipai pa hi lhunsah louva, Pakai Pathen in lungsetna khang, houbung khang kiti hi ahin phudoh ahi, ti hi tunia iga seidoh nom in ahi. Hia hi Pakai Pathen mi lungsetna hi ana um hile, Daniel 70 a hapta khat vat pa hi ana kisulhing in tin, ana kisulhing in tin, houbung khang hi ana um lou ding ahi. Ahivanga Pakai Pathen mi lungsetna jal a chu, hiche hapta khat vat pa hi ana lhunsah louva, akah lah a hi houbung ana tundoh a, tu hi houbung khang, ngailut khang chu ahi, ti hi iga seidoh nom uvin ahi. Pate ho, kicheh nai. Nungah gollhang ho la, kihethei nai. Ahile abana chun. Hapta khat vat pa hi, hapta khat vat pa hi, ahung lhun teng ahile, thohgentheina, Jeremiah themgaovin, Jacob kana ana ti. Thohgentheina khang chu ana hitan ahi. Ahile hapta khat chu sagi a ibol ahile kum sagi thohgentheina khang hung hi ding ahi. Ahile chua hin Bible chang ga sim leu hen. Revelation kiti Thuphon bung 12 na chun, numeinu le dragon thusim hi imu diu ahi. Hilai a dragon tia eiho Bible a kiledoh pa hi, among ama hi Satan ahi. Lucifer kitipa chu ana hi ahi. Ahile hilai a hin, chang gupna hi sim a le, chuin numeinu chu gamthip lama ajam mang tan ahi. Hikoma chun ni 1260 geija kivahna dingin, dinga amanu chu Pathen mun agotpeh sa ahi, ati chu. Aumdan hi, hapta khat vat pa hi, hapta khat hi sagi a bol a kum sagi, akum a chu kum sagi hung hi di dan chu. Kum sagi hi ihoppi ahile, kum thum le keh keh a hung kihom di dan chu. Kum thum le keh sunga hi Israel chate hin, Antichrist chu Messiah, ka Christa u hi, ka Messiah u hi tia hin pom diu. Ahivanga hi, hiche kum thum le keh akichai teng ahile, amahon ahin hetdoh diu. Mun thenga hung tou ding, hiteng le chun ahin hetdoh diu gal kipan ding dan ahi. Ahile chuchu seichen kit taute a. Hichu outline dan a iga sei u ahi e. Hihin ka inkote ho. Tulai a hin Bible chang khat chang ni hi ila uvin imehbeh thauvin na. Hilouve, aban neicha hung che hin, Bible a kisei, themgao ho thusei hi, ol ol a hita hi, ban neicha a guilhung ahi, ti hi, iga seidoh hi a. Ahile, aban chu ga la kit leu hen. Hiche dungjuia chu hi ding ahile, tua isei dungjui chu ahung hi ding ahile, Houbung khang kichaina ding chu ipi hung hi ding tam? Houbung khang a i um u chu. Houbung khang a i um u ta chu. Houbung hi mi abang khat loi in henge, tahsanna a chu themchang gel gel chu kihi hi. Old Testament a tahsan ho jong, tahsanna themchang hiuvin, New Testament eiho khang a ho jong, tahsanna themchang hiuvin hi. Ahinla lai a hi ga seidoh nom pau hi, houbung khang a hi, Jesu Christa thisan a themchang ho hi, koi ho hi vang tia le, cheptan, cheptan lou thu umlou, mikang mivom thu umlou, Israel Gentile umlou, Jesu Christa tahsan ho jouse hi, hilai houbung khang a hi, member ahi tauvin ahi. Israel mi tamtah jong hi Christian a aum uvin, evangelist a aum uvin, tamtah, houbung tamtah Israel a jong aum in ahi, Israel mi aum in ahi. Ahile lai hin ipi ti ham tia le, hiche hung kichaina ding hi hoilai ham i tia le hin, houbung ahung kichaina ding pentah hi, i seipau, jan ha jong in toh kho, rapture. La tou a um tiu te. Houbung hi Old Testament a ana kihedoh lou. Old Testament a Pathen plan, Pathen program a ana um jongle, Old Testament a chu ana kiseidoh lou, ana kiselguh ahi. Hia chu rapture hung kichaina ding hoilai mong, houbung hung kichaina ding hi rapture ahung hitan ahi. Ahile, rapture a houbung ahung kichai chai a, rapture a houbung ahung che tou tou va ahile, Daniel hapta 70 lhinna dinga vat hapta khat pa chu kipan pai pai ding ahitan ahi. Tribulation khang hi, Antichrist vaihomna iti vang uva hi Pathen program a jao chu. Pathen timetable a jao hi. Hia hi Pathen timetable a jao hi jeh hi. Ama ahung potdoh doh ahile, ahung lhung ding thil ho hi. Khat, ni, thum tia hi, abona hi vet thei ahung hi in ahi. Tamtah chu kisei nan tin, ijou a iga sei bang uva chu, tribulation hi kum 3 le keh keh a kihop ma, kum 7 hi a le, kum 3 le keh keh a kihop ma ahile, tua hi, eihon iboipiu, ibaihat jing u, number 666 hi hoilai a hung doh ding tam ti hi gasei u te. Foreign a kholjin khat chun hotel booking abol a ahile, hotel neite chun a hotel number apeh u chu 666 peh uva le ka um lou ding ahi lai a, achom a nei koi peh uvin ana ti. Na. Abang khat lai chun a gari number la 666 um la dei lou hi chu. Kaga het kha jong chu hipon, kaga mu kha jong chu hipon, kasimdoh khat chu European Union a amaho parliament tiu a atouna uva chun, ita touna kidoh ho chu aum uvin, number hi akoi akoi uvin. Amaho Parliament House a number chu akoi akoi uva le 666 jong chu um tei ngai hita chu. Hilai chu blank in akoi. Koima tou ngam hih ve ti chu. Hiche michom touna ding, eiho mihing touna ding ahipoi atiuvin amaho atou ngam pouve ti jong chu kana simdoh kha in. Ahile 666 itiuvin. Tulai a jong, mi tamtah in, tulai a, ipi tiuva, Aadhaar card tiuva, ahung kikah ma le, 666 ajao tai. Tia, kikah lou loi um a chu. Nagaland a jong, Manipur a jong um chu. Ahile, hiche thu jong hi ivet na ahile, hoitah study bol a ahile, Bible hetna nei behseh ho hilou hi. Kei a thibung ahi. KBA hoina pate camp kabol lai tah hin. Elia Maicham ati uva khun voluntary evangelist kiti ho loi khat hung chu. Ama chun laiya hi kakikhop te hi mi ho hung uvin ti le amaho chu akitol lul lul ji uve. Aman asei point khat chu nasatah a hi challenge kabol chu. Pathen hi miching mithem ho koma akilah tapoi. Bible he ho pastor ho koma hin akilah tapoi. Ajeh chu Pathen in ana manchah ho hi keiho tabang Bible lekha helou ho koma, Bible college a chelou ho koma hi Pakai in athu ahetsah u ahitai. Ajeh chu, Jesu nungjui ho, Peter ho loi jong chu ngaman mai mai, lekha simlou, college chelou ngen ahiuve. Hitabanga chu keiho koma hi Pathen kilah ahitai ti chu. Ahile gavet na le mi jouse chun, "Amen, amen, adih e, adih e," tiu chu. Ahile ken kadonbutna chu ipi ham tia le hitia hi kasei chu. Kei chu Bible College a kache masang ahin, eipao Bible hi 10 vei val kasim lha a kache chu. English Bible jong chu ijat ham, King James jong khu kasim lha chu. Eiho pastor pan jong heve ta. Hebrew a jong hi ijat ham khat kabol chu. Bible College a kum 6 kasim chu, kum 5 oija pua kapan chu. Ahivanga Peter ho toh kitekah ding hi kanop lou hi chu. Ajeh chu Peter ho chun Jesu Christa, ti sei da, first hand knowledge anei u chu. Na. Tua eiho doctorate sim hen lang, PhD hi hen lang, itobang hijongle Peter ho chu aphah jouna diu lampi umlou chu. Hop 10a hop khat hijongle Peter ho chu kiphah jouna diu umtalou chu. Ajeh chu amahon first hand knowledge anei u chu. Amit tah a mu, akhut tah a thang u. Hiche chu asei u chu. Eibon Peter toh kitekah ngam lou hela. Na. Bible khatvei cha sim lhalou gol in Peter ho toh ga kitekah jiu hi. Jachat um ta chu. Eiho kolto lou ho, mi ijat ham khat jong chun, amaho thusei chu ga gel a le, alhangpi a khol lou hela, ga mo gel dinga chu adih e kita, amen kiti chu. Na. Tuna hi ga sei diu hi, hoitah in gel u te. Tua Aadhaar card iti ho va, eiho 666 aum tai tiu hi, athah hilou pi chu, alui alui chu, ATM hung doh a chu asei pat ta. Eimi ho Kuki society a hi Aadhaar card na hi iboi thu ya, 666 ahung tai ti ho loi chun ATM masang lang pe a nasei u ta cha ta pe. Computer lai, computer jong chu kichat um iga tham a le, Satan lah a chu kijao ding dinga pa gel chu. Hello. Phat hopdan, Pathen timing hopdan hoitah a het lou va le, aboi aboi jing ding ahi, ti hi kaga seidoh nom in ahi. Hilai a hi, kum 3 le keh sunga hi, Antichrist in chamna hoitah, ijou tenga le ngaidan kasei ding ahi. Antichrist koi hung hidam ti ngaidan, ijou le na veu te, na chaina lang le na, ngaidan na veu te. Mihon iti sei uvam ti ho chu veu tin, ngaidan ho na veu te. Ahile lai a hi chamna sem ding. Tua hi, Solomon Temple kisahna laitah khu, Muslim te temple um ahi chu. Ahivanga khu, tua khu kigal gal jeng uva hi a, hung kicham diu, Muslim te toh hung kicham nalai diu, chamna an sem diu, hiche Antichrist in laitah khu temple sah sah kit. Muslim te jong oppose an bol lou ti chu. Hia chu amaho, hiche teng le chun amaho hin, ka Messiah u hi. Messiah cheipa a uva sei le, Christa hi, ka Christa u hi. Ka lengpa, leng dinga thao kinupa chu hi, eipa uva na. Leng dinga thao kinupa hita hung nom diu chu. Koima chan ahet lou di chu. An het patna diu chu hoilai ham tia le hin. Abana hi Revelation bung 11 na, hettohsah mi ni hung ding, amani khun, tua Messiah hi nati pau ahipoi, ahin tia, ahin lhangsap diu, lhatdohsa, 144,000 ho khun, amaho mahol kinam ho jong khun ahin sei diu. Hiche teng chule amaho hin, ahitapoi, Messiah ahipoi ti hi ahin hetdoh behseh u diu ahi. Hiteng le chun ipi hung hi tam ti a le, Revelation bung 13 a hung lut leu hen, hiche hi, ahung lhung ding phat chu hung hi ding hitan ahi. Revelation bung 13 na chang 1 na pat in sim suh inge kate. Chuin keiman, twikhanglen a kona sahem khat ahung kipatdoh kamui. Ama chu aki 10 ahin, alu sagi ahi. Akiho a chun lallukhuh 10 aume. Chule aluho a chun Pathen taitomna min ho aume. Hiche sahem kamu chu lutnu toh abangin, akengtoh chu vompi kengtoh abangin, chule akamsung chu keipi kam toh abange. Chule dragon chun athahatna le alaltouna chule athuneina achungnung, chungnung ama chu apetan ahi. Chujou chun keiman kamui, chuche luho lah a khat chu thihel a kisat lheh lheh ahi. Ahin thihel a kisatna chu kile joh ahitai. Chule vannoi pumpi in kidang in amu uvin ajui tauve. Chule sahem chu thuneina apeh jeh chun mihon dragon chu ahouvin, hiche sahem tobang koi ham, koi ham ama toh kisat thei ding atiuve, atiuvin ahi. Chule hamhoi thona le Pathen taitomna thuseina kam apeuvin, chule lha 10 le lha 2 geijin thilbol dingin thahna thuneina ape tauvin ahi. Chutah chun Pathen taitomna in akam akatan, amin le achenna chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Chule mitheng ho toh kisat ding le amaho chu jou dinga ama chu thahat kipe ahi. Chule ama chu phungtin le mite tincheng chule paotin paotang chitin namtin chunga thuneina kipe ahitai. Chule leiset chunga cheng mi jousen ama chu ahou dingu ahi. Leiset bul kiphudoh til a patna kithatsa kelngoi nou hinna lekhabu sunga amin kisun lou ho chengse chun nakhang nei aum le ngai hen. Galhinga kaidol kikai ding, chemhema mithat aum le chemhema lou ding. Hichea hi mitheng ho thohhat le tahsan kilang nga ahi, ati e. Ahile lai in sahem khat ahung doh in. 12 a chun dragon kiti khat ahung doh in. Hilai a hin sahem ahung doh tan ahi. Hilai sahem ahung dohna chun imu diu chu amasapen tah in, sahem ahung kondohna chu hoilai ham tile, twikhanglen a kona hung doh ahi, ati tan ahi. Twikhanglen a kona hung doh ahi, ati tan ahi. Sahem hung kondohna hi twikhanglen ahi. Bible a twikhanglen kiti hi mipi vannoi mi tina ahi. Aumdan hi, hiche sahem hi vannoi mi jouse in kitoh tah a ahin tundoh u, ahin sotdoh u chu hiche sahem khatna hiding ahi. Eiho ga hetthei a chu ama hi ahi, Antichrist ati pau chu. Ahile ama hi ipi ti ham tile, alim umdan chu, alu sagi ahi, alu sagi ati chu, aki 10 ahi, ati chu. Alu sagi ahin, aki 10 ahi. Bible themho commentary hi avet leu chun tamtah namu diu ahi. Alu sagi ati hin ipi aseina ham tia le hin, Rome hi kiseina ahi atiu chu. Ajeh chu Rome hi Seven Hills in akol khum hile kilom tah ahi. Mol nga in akol khum ahin. Hia chu Rome min chom chu ipi ham tia le Seven Hills tia jong chu ana kihe dan ahi. Hia hi ama hi mi tamtah in Antichrist hung dohna ding akisei hi, alu sagi ahi ati hi. Leng 10, aki 10 ati hin, leng 10 atina hin, Rome lengte 10 tina ahi ti chu. Rome lenggam hi athah a hi hung thoudoh kit ding ahi tin Bible them tamtah chun ana tahsan in ahi. Anoi langa chu iga sim kit na hile, alu khat chu thihel a kisat lheh lheh ahin, ahinla hung kiledoh kit ati chu. Bible them kon khat chun thihel a kisat ati pa hi Rome lenggam ana kisumit chu kiseina ahin tin, ahung thahdoh kit ding ahi tina a hiche hi hung kiseina ahin tin ti loi man chu. Commentator khat chun hitia asei chu, Nero lengpa ahi ti loi um kit chu. Akisat dia hung hingdoh kit. Kahet vang kahet them pon. Lekha sun ho commentator hung sutna chu Nero min lhem khat chu ahile, akisat lih a hingdoh kit kiti hi, Nero ama min lhem ahi, atiu jong aum soh in ahi. Ahinla, Bible them tamtah in atahsan pen tah chu ipi ham tile, Rome lenggam hi athah beh a hung len kit ding ahi, ti vang hi atahsan uvin ahi. Among in jong, tuin jong, nasatah a hi hung len kit dinga hi program um hile kilom tah khat chu ahi. Ahilou vannoi thilsoh ho, kiti ho chu seidoh tin. Mi tamtah chun Rome lenggam hi athah beh a hi hung umdoh kit dingin asei uvin ahi. Alim dan chu ipi ham tile laiya sei kit chu alim ahi. Hitia sei chu. Lutnu, sahem min ho, sahem min tamtah ahin kum mo, la hin koi ve tau. Chang 15 na chun sim nge. Chule sahem lim chu thu asei theina ding chule, chuche sahem lim chu ahoulou jouse kithat theina ding. Hipa chu, chunglam chu kaven kati. Chang 2 na chun, hiche sahem chu lutnu toh bangin, akengtoh chu vompi kengtoh bangin, akamsung chu keipi kam toh bangin ahi. Ahile hiche Daniel themgao pan agao mu toh kibang kit ta chu. Daniel in Daniel themgao pan ana mu chu, khatna salim amu chu, keipi bahkai ahin, abana vompi ahin, abana lutnu. Hichu. Alina pa hi, alim hi melse behseh na sahem ti mai jing chu. Ahile laiya, amu pa lim hi sahem khat na hin, hiche sahem pa hin, amaho sese hi lim mel apu chu. Aledohna asei u chu ipi ham tile chun Babylon lenggam avetsahna ahi tiuva. Vompi hin Medo Persian lenggam, Persian lenggam ti taute. Ama hin Greek lenggam. Ama hin Rome lenggam. Hichu Daniel themgao pa in gaothu a amu ho chu ahin hi. Ahile laiya sahem khatna pa hin alim lutnu tobanga, akeng vompi tobanga, akamsung keipi tobanga hi, ipi ham tile, lenggam jouse a thaneina pa chu, hiche sahem hin akipoh ahin hi. Hiche Antichrist ahung doh tengle ama hin, sahem khatna hin, Antichrist hin, vannoi leiset a thaneina jouse ahin kipoh ding ahi. Hia hi vannoi leiset a thaneina jouse ahin kipoh ding ahi. Ama chun Pathen taitomna asei, asei jeng ding. Ajo chana mi jouse hi Pathen kitipa hi ahin taitom a, mi jouse lheplhahna thei dinga chu Pathen kitipa chu ahin taitom ding ahi, tina ahi kit tai. Kasei dan kicheh nai. Abana chu iga vetsuh kit na le chang 11 na pat a chu in sim a le, nahon ina na um teng le na kisim tauvin lang. Leiset a kona hung doh sahem, anina khat hung doh kit chu. Anina pa chun kelngoi nou tobangin kini ahin, dragon bang bangin thu asei jin, ati chu. Mi jouse chu thil a kisat sahem masa chu Antichrist hou dingin thu apen. Ama hin vana kona mei hung dohna thei jong tha anei jin. Ama hin ipi abol kit tam tia le, sahem masapa lim chu asemin, apaosah in, achasah thei in, mi jouse chu ahousah tan ahi. Tale aman abol kit khat chu ipi ham tia le hin, sahem nungjui ho hettheina dinga chun, ama in number ape chu ipi ham tia le, 666 hi a number dingin ana peuvin ahi. Hichu koi hom ham tia le, Antichrist jong hom lou ding, Antichrist jou a hung pa, sahem nina pa. Bible them hon ama hi ahile, false prophet, thuhil lhem pa, themgao lhem pa, vetsahna ahi, ati chu. Ahi chu themgao lhem pa hin thilbol theina jong anei chu. Hia hi mi jouse chu Antichrist masanga abohkhup thei dinga chu thil kidang jong abol chu. Thil kidang abol sehseh hilou hela, ama hin ipi abol ham tia le hin, melchihna 666 jong hi, hilai a hi apeh chu. Hia chu achaina iga sim leng. Hiche hin chihna, hetna chihna kilange, lungthim thema, hiche sahem mohol chu simhen, ajeh chu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi, ati tai. Tulai a hin, mi tamtah te chun, 666 ahung tai, atiuvin. Iboi dan dan u hi. Aadhaar card jong kikap nom talou. Houbung khat deh deh chu. Hiche thu jeh a hi KBC houbung a kona hai uva ta chu. KBC te hiche apom e ta, ahai tah ve ding u hi. Hiche seilou mi ijat ham khat jong kikap nom talou um chu. 606 hung ding phat hi iti phat ham tia le rapture kichai jou, Antichrist jou, va hung pa in bou ahop ding ahi ne. Ahile tua chu 666 chu ahung tai iti uva, Aadhaar card a chu ahung tai iti uva le, hoichang koi hi Antichrist hi ding ham? Na, umlou. Houbung chu rapture a che masa ding ahin. Rapture jou teng le Antichrist hung ding ahin. Antichrist jou teng ahile sahem nina pa, themgao lhem pa chu hung ding ahin. Themgao lhem pa chun 666 chu ahop ding ahi. 666 chu, tekah na chun houbung chu rapture a che lou ding ahin, tribulation a um ding ahi, iti tauva hijongle. Ahile Antichrist koi hi ding ham? Lungdon um kit ta chu. Antichrist jou a chu 666 hom pa, themgao lhem pa, i Bible uva sahem anina pa bou chu hung doh ding ama ahop ding ahi. Kan kote ho. Hiche chu i Bible uva imu pau chu isei u ahi. Tah le lai a hin, melchihna kiti hi. Melchihna kiti hi, kahet khel lou le Greek ma uva kerygma kiti ham khat le kilom in. Ahile lai a melchihna kiti pa hi, tulai a eihon ikichat pen u biometric kiti ho loi chu hilou hel ding ahi. Hilai a melchihna kiti pa hi Greek pao a kona ivet na le, muthei melchihna tina ahi chu. Muthei melchihna tina ahi ta chu. Guhthim a natahsa chunga nakap lut peh ding tina hilou chu. Mihon amu thei theina ding laitah u, adepang a, ham ahilou le akhut. Mihon aga mu bai thetna diuva chu, hiche hi kikap ding ahi. Chule hiche hi force hi nalai. Tulai a Bible hetum talou, Bible kahe ti ho loi jin. 666 aum tai ati uva, ei kikapsah lou hi lungdon um tai chu. Bible kasim, kasim, kasim jengin kei kalung adong. Akiseidoh a pat in avel, avel in kasim in. Hilai mun hi kasim, kasim vang hin kavet na le, rapture jouva, Antichrist hung jouva, anina hung pa bou chun ahop in kamudoh in. Adang kamudoh pon ahi, ka inkote ho. Tua hin, Pastor Ronko chun, kaloipa chun, Sugnu lang khopi janga seminar bola kache lhonin. Kei chun tua kalah pa hi, ka class a kalah hin ama chun, hoitah a scanning kiti ho loi, iti um ham ti ho loi, pastor pa jong hiche recording chu kanei e tin. Eiho lah jong anei um sao sao diu katahsan in. Athusei pehna chu amatah in laptop ma record na, hichu thethang di mong mong a kabol lhon ahi. Hilai a chun aman hilchetna hoitah a chu anei in. Hilang vang chu ken study jong kaha bol pon, sim jong kaha sim pon, ajeh chu katha nop lou jeh. Ahivang hilai a Bible a hi, Revelation bung 13 na a hi, amaho hapanna pentah chu ipi ham tia le, chihna hi lunghet khen them hon sim uhen ati chu. Ipi ham NPR kiti ta. 999 kisun jong khu, iga le bu a le 666 ahi ti chu. Hon koi na donbutna chu, kon le bu dinga hi, 999 chu koi ham. Ei le ei, min ei lhep masanga eiho le eiho kilhem kihi chu. Ahi tia Antichrist bon hung doh doh louva, i kilhep dih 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 uva hile na. Hung doh tah ve le vang, eiho vang kipang mong mong pon te kati. Hilou. Hia hi tunia hi, adeh deh a hi, Shillong a um ho tabang lekha them tah tah hon jong, hoitah a kholgil mong mong a, nangho nadin diu hi. KWS Shillong ho tabang, Delhi ho tabang nangho hi atahbeh a chu, in langa Nagaland ahin, Assam ahin, Manipur langa nahung doh teng uva le, nangho a kona hi ipi ham, adih tah, ajeh chu nanghon hatah a kholgil nahiu chu. Hia chu, akikhetna vang um thou na chu na, masanga census toh kilou talou chu. Mit langa hin vet uva le mi tija ta chu. Thinglhang mi ho chu mit langa hin kap uva le, ipi jong alo diu tam. Guhthim a het lut he ti loi thinglhang a ko, sei loi ma chu. Ka loinu ga kigot kit le. Asei ka loinu in kote. Apotdoh. Apotdoh ka in got kitin kigot. Atahbeh, ahin pandoh chama ho. Ahi chu, tu gei a pa ma khun, det tah a tu det nalai chu ko. Ajin, Pastor Lalboi jong ajinu toh khun khen de, mina toh khen doh de. Ajeh chu, 666 a kapsah teitei de. Kei jong ka lunghang tenin tin, kikap uvin, kikap uvin. Iham khat a 666 chu nahi kha, Pathen in themmona napeh diu ahile. Reverend Lettinlal in kikap in ati uva ka kikap u ahi tin, Pathen koma in ahe tauve. Ken aseitoh dan dan in Pathen koma na kiseitoh tange ti. Hiche leuva chu kasei chu. Ka lunghang behseh in chan gei chu kana seidoh ahi. Ajeh chu ipi ham, ahung lhung ding phat hi hoitah a vetna ahile, hiche phat hi, among mong a jong tua hi ipi ham, imit ho ga kikap ma, ikhat ga la a, tekahna chu, lekha sim them tah tah ho loi in jong, anthropologist lang bol hon jong ipi ham, sample la uva, iti ho la u bang chu, thinglhang a ho chu lungdon um tah na chu. Ahivanga chu ti ho man a chu 666 kikap ding ahi tina hilou hi. Tua ipi ham, ipi ham, barcode lai a khun ajao tai ti loi um kit ngai chu. Barcode ajao a le tekahna chu, thingnu ho loi in kiset abol uva khu, barcode eimi ho lang khu, lekha sut lang khun barcode jao ta chu. Phailai KBC Pastor la kong lang KBC Pastor ho, aikahna jong chu barcode akoi chu. Ahile keiho jong chu, kati barcode chu 666 ahile keiho chu, 666 kipoh le le Pastor ho kahiu ta chu. Na. Hilou, hiti ho a kilhep lhasah lou ding. Aphat dungjui tah a hi vetna study hoitah a bol ding ahi, ti hi kaga deisah in. O, kasei dan kicheh nai. Hia chu hiche phat don tah chu, hiche Antichrist kitipa hi, ama hung doh jouva pa bou khun, hiche hi ahin kikapsah diu ahi, ti hi kasei kit ahi. Joel asei bang uvin houbung khang hung kichai ding. Houbung khang hung kichai teng ahile, hiche chamna um ding. Hilai sung sese a hi 666 kisei lou. Hiche lai hi rapture hi ding. Pakaiyin amithengte alah tou ding tah chu. Hilai a hi 666 kisei lou chu. Ahung kiseina ding hilai a pat a hi, hilai mun a hi 666 kikap lou ho chu bolgentheina hung um ding chu. Among a jong na, tribulation khang a hi, atahsan hung um ding chu. Atahsan hung ding, Pathen tahsan um ding, Pathen tahsan ho chu, akisugenthei na diu chu, 666. Akilah lou uva le genthei ding tina chu. Hiche khang a ding. Hia hi, houbung hilai a hi kichai ding, Antichrist lai a hung doh ding. Hilai a hi, thuhil lhempa, themgao lhempa, sahem anina pa hung doh ding. Hilai a kihom ding hi bouseh. Tua eiho hilai mun a i um u hin, hilai khang jong kiphalou lai hin. Ahile lai, hilai khang a kihom ding pa chu, hilai a hi hon, aum ta, ahom pan tauve, iti uva le chu. Eiho le eiho kilhem lai uvin hi. Loipa Evangelist Lut in, Satan Pathen koma gachen, Pathen, Satan in, Kuki ho hi kipho dom dom uvin. Ken kalhep masang in jong aman eilhe, eimin setsah val tauve, kalhep lou lou jong. Kei lhep dan in asei uvin tin. Pathen koma gakiphin e ti dan a. Kagel a le, iti ham kati chu. Amahon atu man in ane uvin. Satan in lhepna kathoh jou tahe. Satan in amahon atu man in ane uvin. Na, ati chu kagel gel a le ti inte kati chu. Satan lhep jong hilou, eiho le eiho kilhem hiu chu. Leiset chunga agimnei pen hi, avangse pen hi, ama le ama kilhem a thi dih dih ho hi. Min alhep ma kichoi jong kut dih tho ahi chu. Ama le ama kilhem a thi dih dih ve chu. Hilou, kho hung thim teng a le. Hilou. Veranda a ipi ham khat nakoi jong chu, jan athim lai navet le hung chat inte. Ei le ei kikilhem. Hia hi tuna hi, hiche jong hi ei le ei kikilhem chu. Satan in ei le jong naisa hinte kati. Ei le ei kikilhem chu. Ahile laiya hi ipi hung hi ding tam tia le, laiya hi thogenthei khang hung kipan ding. Gal hung kipan ding, Armageddon gal hung kipan ding ta chu. Hia hi Pakai Jesu Christa in leiset a ana len laiya chu ipi asei je. Phalbi lai ahilouna dingin, Sabbath atoh louna dingin, taona nei un. O he, ati chu. Naovop ho, ada ahi, ati lona chu, lai chu, gentheina sangpen hung che ding ahi. Hilai a hi, mi tamtah in rapture le second coming thakhat ahi tia sei loi um chu. Hilai hi ahung kichai chai teng le Pakai Jesu Christa second coming a hung ding ahi. Rapture le second coming kibah lou dan kasei doh nom in. Rapture a hi, rapture a hi Pakai Jesu hi houbung ho dinga hung ding ahi. Second coming hi Israel te dinga hung ding. Rapture hi Pakai Jesu Christa meibang lah a, meibol lah a, meibang lah a, mei lah a, meibang lah a hung ding ahi. Leiset hung phah lou. Second coming hi Olive mol akengto a, ahung chot ding chu. Na, thakhat lou hel chu. Hia hi, gentheina sangtah hung ding chu. Hilai hin, Bible chang khat vekhom ute. Hia hi question jong kan bol te. Matthew bung 24, chang 36, 24:36. Apana 44 gei, koiham khat in simpeh temo. In kithopi uva lungset tah in. Ken sim tange le, kei le kei kithopi tange. Ahivangin, Pa changseh tailouvin, vana vantil te jong, Chapa jong koimachan anikho le anidan tah chu ahepoi. Ahinla Noah nikho tobang chun Mihem Chapa hung kit ni jongle hiding ahi. Ijeh inem itile twisang let masang laija, Noah konga alut ni geija, mihon aneh uvin adon un akicheng un akichensah un. Chule twisang ahung letna, aboncha alhoh mang gam kahsea chu ima hephalouvin aumun ahi. Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi. Chutengle mi ni louva um khat kila khat kidalha ding. Numei ni sumheiya changgoi khom ma khat kila khat kidalha ding ahi. Kidalha ding ahi. Hijeh chun kiging jingin umun. Ijeh inem itile na Pakai itia nahung ding nahon nahepouve. Iti phatna gucha hung ding na in neipon ahet nahile, kiging jingin tin a in aphet vangsah lou ding ahi. Hichu nahon heuvin, hijeh chun nangho phasadim in umin, ijeh inem itile nagel lou pettah uleh Mihem Chapa hung ding ahi. Hiche sermon tamtah jong ija diu chu. Ahile tuna kaga doh nom chu la ngai ta diu lungset tah in. Pate ho, nute ho dong masa ute. Nute ho, hoiche joh hi Pathen gam lut inte nati uve, khat kida a, khat kida a, khat kila a, khat kidalha ding. Nute ho. Ha? Sei teu vo. Akila ding na. Ahile, adang nute ho adang la. Nanop soh kei vang. Nop le phai. Pate ho la. Akila. Gollhang ho la, chunglang a tou ho, gollhang ho la. Akila hidam, kidalha hidam. Akila. Nungah ho la. Akila, aphai. Bible chu avel in vekit te, choi jousen. English a choi in English a ve utin, i choi choi uva chun vesoh kei ute, ken kan sim ding, olcha cha kan sim ding. 36 na kan sim ding tai. Ahivangin Pa changseh tailou, vana vantil jong, Chapan jong koimachan anikho le anidan tah chu ahepoi. Ahinla Noah nikho tobang chu Mihem Chapa hung kit ni jong hiding ahi. Ijeh inem itile twisang let masang laijin, Noah konga alut ni geijin, mihon aneuvin adonun akichengun akichensah un. Chule twisang ahung letna aboncha alhoh mang gam kahsea, ima hephalouvin aumun ahi. Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi. Ahile lang ngai tauvo, lang ve tauvo. Ahile, Noah insung mite, mi ni hitau chu. Noah insung mite, Noah le insung mite. Ahile, mipi ho tiu te, neovin adon u te ho loi chu. Na. Ahile lang ngai vo, lang ve soh kei vo. Bible chun ipi asei je. Aneovin adon un, akichen un, kichensah un. Noah nikho laijin na. Tuiyin ahung lah amang ho chu, mipi ho, aneovin adon un ho loi chu, tuiyin alamang tauvin ahi na. Hilou ham? Hilaiya dalha ho chu koi ho ham? Noah te na. Ahile Noah khanga chu akilamang ho chu koi ho ham tile mi chavai ho na. Amaho chu tuiyin alamang ahitan. Akidalha ho chu koi ho ham? Noah insung mite ahitan. Ahile anoi chu sima le, Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi, ti ta chu. Ahile nangho sei chu dih talou chu. Nati lou uva. Na. Noah nikho laiya akilamang ho chu koi ho ham itia le, michonse ho ahitauvin ahi. Akidalha ho chu Noah le insung mite ahi. Bible chun Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi atia le, Mihem Chapa hung ni le, akila ho chu michonse ho ahin, damun meidil a dinga kilamang ahiuvin, akidalha ho chu koi ho ham tile atahsan ho ahiuvin, kum 1000 lenggam a lut ho ding ahi. Nanop ve. Nanop thei na. Lu pei ding chal ding ve. Eiho a hi, hilai hi khatna nahet diu chu rapture kiseina hilou hel ahi. Upa khat chun, Gambi kapo laiyin upa khat chun, khat kila khat kidalha ding, jalkhun khat a gekhom khat kila khat kidalha ding tile, ei, kajinu toh, kajinu ala kei dalha ding ahilouleh kei la kajinu eidalha ding, kanom e katin, achom chom in kageh man. Hilai kasimdoh a chun, ati chu. Hilou. Tua isei pau hi hetkhel lou diu ahi. Hilai a hi rapture a hi tahsan chate chu kila tou ahi. Na. Hilai a hi second coming. Second coming a Pakai ahung teng le, Pakai in achung thu atan diu ahin, atahsan lou ho jouse chu leiset a kona kilamang ding ahitan, atahsan ho jouse chu leiset a kidalha ding ahiuvin, amaho chu kum 1000 lenggam a lut ding ahiuvin ahi. Na. Hia chu tuna hi khat kila khat, mi eiho vang chu nom thei hih lai ve tau chu. Inop lou nau chu ipi ham tile, eiho ineo a pat a inahet u chu rapture a inahet jeh uva chu kinom thei lou. Ajeh chu akicheh dan dan chu Matthew in asutna a chu, Noah nikho lai tabang banga Mihem Chapa hung ni jongle um ding ahi. Ahile, tabang banga chu ahi ahile, akiladoh ho chu koi ho ham tile, Noah insung mite chu. Leiset a um nalai u chu la, twisangliat kichai a jong um nalai u chu la. Twisangliat na a twi in alamang ho jouse chu koi ho ham tile, michonse ho chu. Ahile, Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding tia le, leiset hi khatvei kitheh ngim ding dan chu. Leiset hi khatvei kitheh ngim ding dan chu. Michonse ho jouse hi khatvei hi Pakai in atheh ngim ding dan chu. Hia chu atahsan ho jouse hi dalha um ding. Michonse ho jouse chu Pakai in leiset a kona atheh ngim ding. damun meidil a koi ding, atahsan ho vang chu um den diu, kum sang lenggam a um diu ahi. Hiche chu Pakai program ahi. Hia chu khat kila, khat kidalha ding tina chu chu. Ahile, iti e, question anei uve, lai chun pate ho. Ka aban ka sim sang in. Na lal kit tauve. Ken sei nge na. Ken sei nge. Khat. Hilai a rapture na kiladoh ho chu khatvei itobang mi ho ham sei pakit in lang. Atah le rapture a chelou sese na, akidalha sese chu tribulation khang a lut ding ho chu itobang mi hi ham na. Tong chu hin sei. Akidalha ho chu. Kisei teitei e. Ka pha lou lai chu. Ka ngai, nangho jong ka lom lom a kilom. Tuni sei ni thum kei di kati. Ha ha, kihung a kisei ni thum kei. Tua, kasei chu, ijo lang uva na. Kati hin pha lou lai chu kasei teitei. Adang nalai. Na lunggim thim a khat e. Lunggim na ding imacha lou. Kei langa kahung din ve. Insung lungpeng mo. Pastor pa hung pet pen in i boina ho si chi utin. Nang hong na boi diu ka tahsan in. Phata Bible na sim u le. Tunia i jao chu rapture le second coming hi achom chom in i jao in. Loi khat in na het sao jong mai thei. Lai chu themkhat a confusion um diu ka tahsan e. Amani kikah chu kum ijat ding ham? Question masa. Rapture le second coming kikah chu kum ijat hung lut ding ham? Hiche chu kei question masa hin tin. Ani na chu le Thuphon a i lut u hin Revelation a hi. Hiche lai hi mithi ho thokit thu i sim le rapture le kilom ta. Ahilou le second coming hi le kilom ta. Hoi jo jong eiho i confuse di jeh uva chu kahin doh ahin. Lai kahin sim doh ding ahin. Thuphon bung 20 na chang 5 chu ve leu chun. Hiche kum 1000 chu alhin masang sea chu mithi ho amo chengse chu hingdoh lou ding ahiuve. Hichu thokit masa ahi, ati hi. Aban chu sim be le. Koi hile hiche thokit masa chang kha chu mi nunnom le atheng ahin. Amaho chunga chu thi chun thu anei lou ahitai. Ahin amaho chu Pathen le Christa thempu ahiuva. Amaho toh kum 1000 vai apoh dingu ahi. Hiche kum 1000 chu alhin teng le Satan chu akihenna kona kilhadoh a, vannoi leiset ning li a cheng namtin vaipi twikhanglen a nel dijat Gog le Magog chule doha lhemlha galsat dinga kikhopna dinga hungdoh ding ahi. Hiche hi vet le rapture le second coming kikah hi kum ijat ham, ahile thokitna masa chang kha chu kum sang lenggam a chu Christa toh vai ahop ding ham, hoiche lai tah chu, hiche lai chu Pastor pan eihil chet diu kanom in ahi. Ahile nanghon nahet chet u ham kahe. Kipa e. Ana sa e. Apha e. Rapture kichai ding ni chu akihe poi. Rapture hung ding ni jong chu nikho kihe lou te na. Iti chan hung ding ti chu eiho in, ipi ham, calculate bol doh diu jong ahipoi. Pakai Jesu Christa rapture a hung peng ahile, hichea pat a chu hung kisim pan ding ahin. Tribulation vang hi kum 7 hung hi ding hitin Bible themhon asei in. Kum 7 ahung hi vanga chu, second coming jong hi iti nikho ham jong chu, anikho jong chu Bible in asei lou chu. Hia chu gucha banga kiti lona pen tah khu chu khu ahi e. Na. Rapture hung ding nikho jong, anikho jong, a date jong fix ahi thei pon. Second coming ma jong chu, anikho jong chu akisei thei pon hi. Ahivanga tribulation vang chu, Bible a, Bible thim ho sei dungjuiyin, kum 7 vang hi tribulation hung um inte, ti vang chu akisei. Hia chu, Bible a vetna le Pakai Jesu Christa hung kitna ding jouse a Pakai in, Pa bouvin ahen, Chapan jong ahepoi, ti hi chu. Hia chu, eihon jong chu, fix iga bol diu jong chu, kei jong chu kalung adong. Korea langa chu mi tamtah chun ipi ham, hiche ni teng le hin rapture hi ding ahitai, ati uva mi tamtah chu, ama le ama ahung lou phat na suicide kibol lou jong chu aum da pouvin ahi. Ahile tunia hi, ka Bible sei chu pha chu. Ahivanga chulai rapture nikho jong hi kihe thei lou, second coming jong hi kihe thei lou hi a chu. Gap ijat mong mong ding ham vang chu kisei thei ponte. Ahile pastor pa thokitna masa. Chi masanga chu kasei pa chu nanop tam, chi sei masang. Aphai. Ahile tua hi. Noi mang kit diu te. Ahile, amasapen in tua kan sei ding hi, iti ding, ngai ta diu vo. Rapture a hi, rapture a chetou ding ho hi, houbung khanga atahsan ho seh seh chu. Thokitna kiti hi ni bou mai chu. Thokit masa, thokit nukha atiuvin Bible a chun, tahsan ho thokit, tahsan ho a, tahsan lou ho a. Tahsan lou ho. Jat ni a um chu teni hi. Ahinla, hilai a tahsan ho a hi, athokit diu hi, hiche lhangpi thokitna kiti hin, hiche thokit masa kiti hi. Thokit masa a hi atahsan ho jouse tho hi. Ahinla hilai a tahsan ho jouse tho akiti hi, ama jong hi, hop khen dinga hung um ahi, ajeh chu aphat hung um ahi. Houbung rapture a che ho hi koi ho ham tile, houbung khanga atahsan ijo a kasei chu, Old Testament a hi, Messiah tahsan a chu themchang ana hi jongleu, amaho hi New Testament houbung a dinga program hilou chu. Old Testament a ho program chu kum 1000 lenggam a dinga program hi uve chu. Kasei dan hethei uve. Amaho hi tahsan a themchang chu ana hi jongle, Abraham koma promise chu houbung hilou, Isaac koma promise chu houbung hilou, Jacob koma promise chu houbung hilou. Amaho a kom kipromise le, gam kape ding ahi, David koma promise jong chu hilou. Hia chu achapa tonsot a vaihom ding ti pa chu. Ahi, hoilai ham tile amaho promise chu kum 1000 lenggam hi chu. Houbung a dinga vang promise vang chu rapture chu. Na, Bible a thokitna khatna nina um vang ahi, hilai a hi promise dungjui a hi, atahsan ho tho hi, jat chom chom hung hi ahi. Kasei dan hi hethem uve. Ajeh chu Old Testament a chu tahsan a themchang hijongle, Pathen in ateppeh na mun chu adang chu hilou a, a promise le kum 1000 lenggam a vaihom khom ti hi chu. David koma jong chu promise chu. Abraham a kona hitia promise hung suhpeh a, Old Testament tahsan ho jouse hi, amaho dinga Pathen in a promise chu, hoilai ham tile, second coming. Old Testament ho koma promise chu, abana kum sang lenggam a vaihom diu jong hi, Old Testament a ho a dinga promise hi chu. Atahsan chu hi thotho uva, atahsan tho chu hi thotho uva, ahivanga chu atahsan ho tho chu hung kikhen thei ahi. Hia hi ipi ham tia le, atahsan ho hi hung tho diu. Hia chu Old Testament a tahsan ho jouse hoilai a hung tho diu ham tia le, kum sang lenggam masanga hi hung tho diu ahi. Ijong a naote khat in asei kit khat chu ipi ham tia le hi. Tribulation a jong hi Bible them hon tribulation saint atiu. Thoh genthei a jong hi atahsan hung um ti chu. Ibola iti hung um ding ham tia le, hiche khang a hi Antichrist vaihomna kiti vanga chu Old Testament a Daniel 70 week chu hi nalai chu. Na, Daniel 70 week chu hi nalai a chu Old Testament a tahsan ho tabang banga hi tribulation a jong tahsan um ding chu. Tekahna chu vetang o, Mahol Kinam, 144,000 ho evangelist hung hi diu ta, asap phong diu ta ho. Hettohsahna mi ni ho jong khun asap phong diu ta ho. Ahivanga chu amaho hin ipi ham tile martyr gei a hung chang diu ta chu genthei tah a. Thoh genthei hung hi diu chu. Mi tamtah in na. Eia Pakai Jesu Christan hiche jong khu thulhem a ana sei chai chu. Gentile te jong atahsan hung um ding chu, tribulation a hi. Hia chu Pakai Jesu Christan thulhem ana seina khu, kelngoi le keltah thulhem ti khan chu. Tale, eiho jong chapang ho gei in ahetna, nungah som thulhem ti khu. Nungah som thulhem kiti khu koi ho kiseina ham tile, Israel chate tribulation a, atahsan le tahsan lou thu a kiseina thulhem ahi a. Kelngoi le keltah kiti a thulhem kisei khu, Gentile ho atahsan le tahsan lou a kiseina hi chu. Hia khu ipi ham tia le, ijou a in sei ma bang uva hi, laiya rapture a atahsan ho chu thou tau chu. Ahile laiya tribulation a hi, tribulation saint atahsan hung um ding chu. Atahsan na jeh a martyr changa hung thi jong um nalai diu chu. Amaho sese jong hi hung thou kit diu chu. Hia khu, Revelation chu sim sim le chun, amaho hi hoiya kona hung ham tia le, thoh genthei a kona hung doh ahiuve tia Revelation a kisei chu. Amaho hi hung thoudoh diu chu. Amaho lhagao hin Pakai koma, Pakai, kachungchang thu neitanpeh tam tia tribulation chunga kap kap jeng chu. Hiche chu ipi ham tile, tribulation hi suchom in lang, Satan chu chunga in thu tan tan ti chu. Hia hi, houbung khanga mi bang khat loi jong chun ta sei chu. Tun kitahsan hijongle, tribulation khanga kitahsan na, tati loi pha, pha, tribulation a dinga kinem loi khat na chu. Ajeh chu laiya hi martyr chang diu chu. Anung adel diu. Israel te jong, Gentile te jong, hia khu Pakai Jesu Christa in asei chu. Kamina tuidap khon khat ati ho khu na. Kamina tuidap khon khat. Hiche sei le kageldoh khat amin. Ka gari hi Manipur langa kasol got chu. Kanu le kapa ho po dinga kasol got in tin hile. Kapa hin ahet ding ahi a. Paseithang chapa khat, Judai, sopi ho lah a lut khat mai chu. Amaho kadem nau hipoi o. Ama thusei chu kalah doh nom chu. Ahile Manipur pha thotho ding hile. Amaho jong jaosah taute. Tile ipi kham jaosan, jaosan kati. jaosah. Lamka lang gei che di chu ka di chu. Lamka lang gei che ding hi a chu Lamka lang gei a che a, aga thah uva le. Ama thusei chu ka gel, ka nui jong ja chu. Bible in ka min a tui dap pon khat cha jong le, donsah chu, ati banga chu, ati chu. Ken ka tousah u chu, si chu, thute ka a chan nei chu. Adih tah chu ipi ham tile, atahsan cha hung lhom ding ta chu. Israel chate atahsan ho jong hung lhom ding ta chu. Amaho hung jam diu ta chu. Hilai a tui dap pon khat an donsah ti chu. Atahsan lou chun Israel te chu tui dap adonsah lou chu. Na, hia hu ve tang o, ka gilkel nin, bu nei nehsah in, ati chu. Ka dangchah nin tui dei donsah in ati le, Pakai, ita ken nang ta chu ka bol am ti le, aneo pen na bolna chu, kei nei bolna ahi ati. Aneo pen chu koi ham ti le, tribulation khang a atahsan ho chu aneo pen ta chu. Mi noinung pen, mi na del le le ho khat. Hiche a chu Pakai in aseina ahi. Oh. Hia hi tribulation khang a jong hi atahsan um ding chu. Martyr chang jong um ding chu. Hia chu second coming teng a le, hilai a atahsan ho tho bang bang a hi, amaho jong tho kit diu chu. Hilai a khu Old Testament a tahsan ho jouse jong, kum sang lenggam a dinga, amaho jong hi tho diu ahi. Hia chu tahsan ho tho kitna ahi, ti i ga sei u ahi. Itia. Ale, ka suboi che che va. I nute ho, i to sei mat lou va na het het na va sei va. Ha? Ga sei kit o. A question jo chu ka confuse jo. Rapture a chu, amasa na sei a chu, achonse ho jouse ladoh ding chu na, suhmang a um ding chu na. This was second coming a ka sei. Oh, nei ngai ta mo. Rapture a chu jan a kana sei ta ya chu, rapture chu ka ha sei. Oh, ai le. Sei kit tang. Ai le le. Hiti ahi. Rapture a che ho hi houbung ahi. Na, houbung a atahsan ho jouse chu rapture a che chu. Eiho a khat kila, khat kidalha ding kati chu second coming a hin. Akiladoh ho chu, na, thutanna a dinga, damun meidil a dinga kiladoh hi second coming, rapture hi talou. Second coming a ding ahi. Akidalha ho chu atahsan ho kum sang lenggam a lut ding ho ahi ta. Hiche chu kikhehna ahi. Kasei dan hethem mai. Rapture a chule houbung atahsan ho ahin. Eiho a khat kila khat kidalha ding kati ho chu second coming a ho ahi bou in ahi. Oh, rapture le second coming jat chom ahi. Rapture a hilou. Second coming a. Ha? Ei ngaidam uvo, kana sei kha le. English le tongue slip ti dan a chu na. Khat kidalha a, khat kila ding ati a. Rapture a chu. Nang sei kit na, akila tou ho chu phatthei hung chang dinga um kit na. Amasa ana sei a chu hile. Noah khang tunin tekah ahile. Akila mang ho sese chu. Michonse na. Ati akidalha ho chu avang pha kha. vangpha ho, nipha ho, hung leng doh kit a. Tua vang chun akiche ta e. Akidalha ho sese chu, akidalha ho chu second coming a ding hi, amaho chu kum sang lenggam a lut diu ahin na. Hichu hi ahile akiche ta e tu chu. Aphai. Rapture a chu jan a jong kisei, akiha sei a kisei a chu, kagel den den a, katam lou chu kana sei. Chu jong, chakhat kasei dia, Pastor. Athu isei pet pet isei chu. Rapture le second coming a difference nasei chu. Rapture a chu tolung chu lou, ti chu na Pakai Jesu chu. Second coming a chu Olive mol a hung tolon lho ti a na. Hiche chu a technical difference jing chu na. Chu chu khat a chule, Pakai Jesu athi a chu. Mi tamtah thoudoh chu. Kei chun jani a isei dan uva chu, noimi gam a um ho chu, chunia chu, kithosah ham kana ti kha ahi. Na, Pakai Jesu athi a, athodoh a chu, mi tamtah thoudoh chu na. Hiche pa chu Old Testament a, noimi gam a ana um ho chu, kithodoh sah ham kati ahi. Ahile second coming a jong thoudoh dan chu na mo chu. Hiche pa chu kana confuse khai kati. Jani chapter, jani lesson joh chu hi kei a chu. Hilaiya thou ding kiti ho, ko laiya hung thoudoh. Pakai Jesu Christa thi a, mi ja ahung thou a na. Ling kiho a na. Tamtah thoudoh kiti khu, tahsa thoudoh uvin Bible themhon asei uvin, amaho chu le thi kiti u na. Rapture a vang hi mon mang thei lou bou a thou ding ahin, hia chu amaho thi kitna nei kit talou ding ahi, ti hi kaga seidoh nom e. Ahile, tuin. Hey. Sei kit na, sei teitei yo. Tua, kei puna sei mo. Sei. Old Testament khang a chu, tahsan a ana thi ho chu, hi Abraham thonga ana thi a chu, so na, alhagao chu kati. Ahi chu, vangam kot chu kihong nailou, ahi chu, Pakai Jesu Christa hung nailou, chu ta. Ama hung thi, ahung thi ahi, athi sunga chu, Pakai Jesu lhagao hi, hiche a chu che chu na. Kipa thu sia che chu na. Jani message chu na. Tua chu, hiche sei toh, kilhon a chu, hiche mithi ho lhagao chu vana apui to ahi ti chu na. Hiam. Chu chu alhagao chu na. Ai, kasei mong mong. Ahile, atahsa vang chu um nalai. Um nalai. Tahna um nalai. Hiche atahsa chu tua second coming, second coming thu, Rapture tabang bang a chu thou diu. Ama rapture, houbung khang a rapture pa chu vavang chu hilou ding. Hilou ding. Ama ahile hiche kum 1000 a ding chu hi chu na. Hichu kan lom ya, kipa e. Ya, lhagao chu che thou. Second coming phat a atahsa toh alhagao kivet kit. Va chu, kum 1000 lenggam a chu Pakai Jesu Christa in vai ho chu na. Nge, ahi va. Ka kipe. Ahi va. Kipa. Kipa me. Ahi chu Bible ha sim, ma sim a Bible sim ihi jeh uvin ka kipapi e na. Mi tamtah in question um nei ho hi, mi kukal hiti ho khun sei jong le, te ha, mi kukal mong mong khat um na chu na. Ahi chu ho khu, kei jong ka donbut nom behseh ji deh lou. Ka donbut nom behseh lou pi chu ahi chu. Ahivang eiho, ei koi na het nom mong mong uva, ahin ka kipapi ve o. Midang question toh bang poi, na question ho chu ka thanom in, het nom mong mong a, hinpi ding mong mong a na question hi jeh in, ka kipah uva le o, ka thanom e, ti hi ka ga seidoh nom e o. Ahile aban sei kit taute. Ole, na lel tauve. Tua hi. La ho hi ka ha mu chen behseh. Tua hi. Elang hi behseh kei la. Pastor pa. chu, itobang mi ihi ham, ti ho chu sei chet. Ka sei chet lou lai. Kei chun ka sei chet ka hisa ta. Ahile lai a hin, houbung khang kichaina chu rapture ahi. Rapture a che ho hi, mivom mikang thu umlou, houbung a Jesu Christa tahsan jouse chu houbung mi ahitai. Houbung kiti jong hi jat ni mai chu, local church um intin, ipi ham, mu theilou houbung kiti mai chu. Mu theilou houbung kiti chu Jesu Christa tahsa a nang KWS Pathen thangvah men chu. Hoilai, hoilai, nang KBC, KCC kiti lou a iga kaikhom hi, na, houbung vangam, vangam rong chu. Na, vangam rong hi nau khat chu. Jesu Christa tahsan jouse chu houbung a chu member ahi chu. Kati chu KBC kati na hilou pi, KCC kati na hilou pi, Pakai Jesu Christa a kikhaikhom tina ahi a. Na, ahile, hilai a Jesu Christa tahsan lou jouse chu, amaho hi dalha um diu, tribulation a hi lut diu ahitai. Tribulation a hi alut diu ahitan, ijeh a sei chu, kum thum le keh, kum thum le keh kihom ding ahin, hilai chu, hilai a hi, tribulation anom jeh. Chamna, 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 asei, asei, asei jeng ding. Ibola anom jeh kati ham tia le hin, Israel chate lheplhahna ding bou chu. Hijeh chun Israel chate in, ka Messiah u ahi, tia khu. Hatah a hin pom teng uva ahile, hilai tah a hi kum thum le keh ahung kichai teng le, hetosahna mi ni chu hung intin, hetosahna mi ni chun thu ahung sei teng ahile, hiti chu ahin tahsan diu ta chu. Hijeh chun Antichrist hi eiho a pa hitapoi ti chu ahin het diu. 144,000 evangelist a dinga Mahol kinam ho in jong ahin sap phong diu. Mi tamtah Jews ho jong, Juda ho jong atahsan hung um ding ta, Gentile ho jong atahsan hung ding ta. Hiteng le chun Antichrist lunghang val val jeng ding. Hijeh chun Antichrist in nasatah a persecution, Armageddon gal kiti chu laiya hung kipan ding ta chu. Sakol kamdar geiya thisan long ding ti chu hung hita chu. Israel chate hi agalmi ho masanga hung jam ding ta chu. Ajeh chu ipi ham tile Pakai Jesu Christa kom akhetbeh diuva chu ipi asei le, kei le kason kachilhah ho chunga athisan phut chung hen ati uva chu hung jam diu ta chu. Agenthei sah, ahah dan dan chu, Pakai Jesu Christa chu hung lou hile, athoh jou lou diu ta chu. Hia chu Pakai Jesu Christa chun hung ding, ama second coming a ahung teng ahile, hilaiya hi tribulation khang chu kichai ding ta chu. Ibola chu hung loi chel ham tia le, tribulation khanga tahsan ho agenthei nau, nasa val val a, amate in jong avet jou lou phat na chu hung loi chel. Na, kum thum le keh a hung ding, hia chu hita chu, ahile chuchan chu ti jong koi ute. Ahile houbung chu hoilai um dam. Vana chu ipi abol diu ham, khong abeh a lam lam diu ham. Hita lou. Hilaiya hi ipi hung ding ham tia le, achung langa hi kum sagi hi houbung tunia Jesu Christa tahsan ho, pengthah ho, tahsan chate ho jouse chu hilaiya hi Pakai Jesu Christa toh umkhom diu ta chu. Hilai chu ipi um ding ham tia le hin, Bema thutanna tiu chu. Ahipoi, Bema thutanna. Nai, Bema thutanna. Bema thutanna, nai. Hilaiya hi Bema thutanna um ding chu. Bema thutanna kiti teng le, tahsan ho natoh man kihopna. Lellukhu kiti chu. Hilaiya hi Pakai Jesu Christa in itahsan nau, seiphatna, kipaman jouse hi, hilaiya hi ahop ding ta chu. Hia Paul in hoilaiya imu uvam tia le, Paul in, in sa nom pat, in sah thu a kha tekah chu. Na, Paul a sa nom in sa hen, na. Thinga sa nom in sa hen, songa sa nom in sa hen. Hiche nikho teng le chun, Meiya kipatep ding ahi. Meiya kiti khu, lighter gasuh ding hilou chu. Pakai Jesu Christa mit chu meikong tobang ti chu. Itoh gao hoi, tunia Pathen na natohna, tunia houlhacha ho, pastor pa ho nangailutna, deacon board ho nangailutna, Pathen a dinga pan nalah nau, missionary a dinga pan nalah nau, hop som som a khat kitup tah napeh nau, hiti ho jouse chu Pathen in hilai a hi aga napeh ding chu. Na, eiho tenga len kelngoi nou, mopui golvah um ding, kum 7 sung chu la chu kichai ding chu. Pakai Jesu Christa toh nomtah a hilai a hi ilenkhom diu chu. Ahung kichai teng le lang tribulation hung kichai intin, hiche teng le chun tunia tahsan houbung ho jouse hi Pakai Jesu Christa toh second coming a vaihom khom dinga ihung khom diu ta chu. Na, hiteng le chun tribulation khanga tahsan ho jong, tahsan lou jong hilai a hung doh ding, hilai a hi achung thu kitan ding chu. Matthew a, ipi ti a, nungah 10 thulhem a thu kitanna, hiche khu Jews te, Juda ho, Israel chate, atahsan le tahsan lou ho thu kitan. Israel hi mana chu koima sohcha ding lou chu. Hilai a hi achung thu hung kitan ding ta chu. Tale ipi ham, kelngoi le keltah ti chu, Gentile atahsan ho, hilai a hi athu hung kitan ding ta chu. Na. Hiteng le chun hilai a hi, Old Testament a tahsan ho jong hung intin hilai a hi, Michael vantil in Lucifer chu chena ahen ding, among bei kohom a hi asot lut ding ta chu. Hiteng le chun kum 1000 lenggam kipan ding ta hi. Kum 1000 lenggam hung kipan, kum 1000 lenggam nop dan chu kan sei kit thotho ding na. Ana ngah lel hi uvin la. Hilai pa chu. Hilai a hi kaga seidoh nom chu. Houbung ho hi tua hi eihon TV a ivet tobang bang uva khu, nikhat teng le kelngoi nou mopui golvahna, ahilou a hilai a hi, koi hon eibolpeh diu ham tile van, mi janel in eibolpeh diu chu. Houbung a atahsan ho, houbung khang a atahsan ho jouse chu hilai a hi, toman kihopna le chu chu hung um ding. Hijou teng le Pakai toh hilai a hi vaihom khom dinga hung ding, achung thu kitan ding. Hilai a hi kisuhthengna, tribulation khang a tahsan le tahsan lou hung doh ho, suhthengna khang chu hung intin. Hiteng le chun hilai a hi kum 1000 lenggam, hiti chu vaihom a hi, iche lut diu ta. Kum 1000 lenggam a hi ipi ham tile, hiche lut masang a hi, Satan hi Revelation a, eiho a pate khat in simdohna chu, chena kihen ding, kum 1000 hi among bei kohom a kihen ding ta chu. Hiteng le chun hilai a khat kila, khat kidalha ding kati pa chu hilai a hi guilhung ding ta chu. Akiladoh ho chu hoilai ham tia le thutanna anga um diu, damun a kichonlut diu, akidalha ho chu hilai a hi lut diu ta. Hiteng le chun Joel themgaopa in asei, Lhagao Theng hung kibung la ding, koi chunga chu ding ham tile, tribulation a tahsan ho, eiho chunga chu chu lou ding ta chu. Jesu Christa tahsan ho chu, mon mang thei lou vo kivon ding ta chu na. Ahile, hilai a kona ho chunga chu ding, hia chu kum 1000 lenggam a chu vaipoh ding ta. Kum 1000 lenggam a chu koi koi um ding ham, iti ahile, Israel tahsan ho. Israel tahsan ho. Gentile tahsan ho. Israel atahsan ho na. Hi amaho hi lut diu, amaho sese hi tahsa a tua eiho vo a hi lut diu. Thi thei nalai diu. Hia chu Bible in kum chapang jong chu kum 100 a thi ding ahi ti chu. Na, thi thei nalai diu, lou abol kit nalai diu chu. Hia khu Isaiah bung 11 na kisei khu guilhung ding chu. Naosen in jong, chapang in jong, gul seko aso a le gul in achu talou ding kiti khu na. Ipi ham, kelngoi toh, kelngoi nou toh, humpi hung kol khom intin, Humpi, keipi bahkai hon jong changpol ahin neh diu. Vegetarian na. Kum sang lenggam hi vegetarian hung hi di dan chu. Hilai a hi atahsan u nom a nom, ajeh chu Satan kihe nai ta chu. Hia khu, Rom bung 8 lang khu ivet na le, thilsem in Pathen chate hung kilah ding khu kinem ngoi ngoi jin ala, angah uve ti khu lai chu. Ajeh chu chonsetna kilamang ta, sapsetna, Genesis bung 3 a, leiset kisapsetna jong chu lai a hi hung kichai ding. Tuna hi ga ahung pha di ta chu. Thingphung ho jong aga hoi ta ding, chang le mim jong aga hoi ta ding, ajeh chu Satan kiladoh ta chu. Na, kum sang gam a chu Pakai Jesu Christan vaihom ding. Tunia hi atahsan ho jouse hi ama toh vaihom khom ding ta chu. Hiteng le chun tunia a, atahsan lou tribulation a hung doh. Tribulation a atahsan hung doh ho. Israel chate atahsan a hung doh ho. Hita le laiya hung tho, laiya hi um khom diu chu. Avaihom khom ding chu nang nahi chu. Pakai toh vaihom khom. Atahsan thisan ho, thisa ho jong chu hung tho diu chu laiya. Old Testament a. Old Testament saint hung tho diu chu. Mosi ho jong chu, Pu Mosi ho jong chu. Tenggol kiphu te hi vet. Vet a nop di dan chu. Anop di dan chu. Evangelist khat in, sopi ho milong khat in, jongsa tui dan nei seipeh in, ati a adoh le. Evangelist pu chun, jongsa hao basi di, hao basi di, ati le. Ai, atui a le, atui dan chu hilchen kati e, ati le. Hao basi di, ati le. Ai, lou chu, atui dan chu nahilchen, ati le. Hao basi di, ati a, o chu ha san san. Ibola hita chu nasei am ati le. Atui dan chu hilchen thei e. Ya, anop dan chu, hilai a chu hilchen thei talou chu. Pakai toh umkhom chu. Ajeh chu ve tang o. Peter toh, John toh, Jacob toh, Jesu mol chunga go kikhelna khu. Na, Elijah toh Mosi hung kilah a Jesu jong avo kikhel chu. Hilai a khu Peter khun amo sei sei lou chu, nom val e chu. Pakai anom val behseh jeng. In khat sang, bu khat sang kati, ama jong bu khat sang tin ti, um um jeng tau te ti chu kam te, kum sang lenggam nop di dan chu chu. Na, ve tang o. Pathen chate bon i kisukhom le banga nom kisa na. Pakai toh kimaito a nom tah a um ding chu na. Anop di dan dan chu jeng lou chu. Hiche chu, Peter le Jacob le John in ana tekha jeh a chu Pakai anom val behseh le hiti um tau te ti chu. Kum sang lenggam chu anop di dan chu chu chu. Ahile kum sang lenggam, kum 1000 ahung kichai teng a le Johan in sim Bible chung guilhung di ta chu. Ale, jinei chanei um ding ana. Jinei chanei jong um ding. Ahi khan ho chu, hilai a atahsa ahung doh ho chu. Tahsa, avo kikhel talou na. Tribulation a khang a hung, khat kila, khat kidal a ding, akidal ho, atahsan ho chun, jinei chanei na jong anei diu, kum 1000 a hung chu cha anei diu. Chuteng le chun numei hon jong naoson nat hetalou ding. Chapang athi jong chu kum 100 hi ding. Na. Hia chu nomtah a hinkho ahin man diu ti ta chu. Ahinla kum 1000 chu hung kichai teng ahile, i mithangpa hung kilhadoh kit di ta chu. Ahung kilhadoh teng ahile, ipi ti ham tia le hin, mi ijat ham khat hi ahin convince kha kit di chu. Hiteng le chun Gog le Magog gal chu hung hi ding. Hiche Gog, amaho chu hung kiform kit diu. Amaho chun mithengte um nati chu. Kum 1000 na, Pathen vaihom khomna a na umna mun chu attack ahin bol got uva. By force a hung lut got uva le. Hilai a vang hi gal kisat umlou di ta chu vana kona hi Pathen thutanna hung lhung di ta chu. Amaho chunga chu. Hiche teng a le White Throne Judgment kiti. Laltouna kangmai a thutanna chu tahsan lou jouse teng le chun. Hijo a Adam khang a pat na, atahsan louva thi ho jouse chu, Cain te ho loina, hung thoudoh untin, mihaopa na, twi thum thum pa jong chu hung thoudoh intin. Hiteng le chun amaho chu thu kitan diu. Damun mei ku. Houbunga tahsan lou ho, lai chu kigong soh kei ta. Lhangpi thokitna a. Old Testament a patna tribulation khang hoilang, houbung khang tribulation khang, atahsan lou jouse chu, athi ho jouse chu, atahsau puma hung thoudoh diu, achung thu kitan ding, hiteng le chun damun meidil a kile lut ta, damun mei ko sunga. Hia khu, kimutona nukhah pen. Hilai a khu Bible them ho khat in asei chu. Hiteng le khun, Paul in Corinth ho koma asei chu. Nanghon vannoi thu natan ding nahet lou ham ti chu. Na. Shillong a um ho chun, Nagaland a hon Nagaland thu atan ding hi chu. Shillong a um hon America ho thu atan ding lou ti chu. Nahet ho thu atan. Hiteng le chun mi ho hetna thei khat um ti chu. Vetang o. Peter jong chun Mosi amu kha jong hilou pi chu la. Elijah amu kha lou chu la, ahivang ga vetna ama hi Elijah ahi ti ahet ding chu. Hiche het theina chu um ahi chu. Hiteng le chun thu kitan ding. Pakai Jesu Christan thu atan ding lou pi chu. Hiteng le houbunga atahsan ho jouse hihen lang, Pakai koma thutan a pang ho jouse chu thu kitan ding ta. Thutan a pang ding ta chu. Hiteng le chun atahsan louva hung doh chu koi ko ham tile, nachate ho jao ding chu. Nanu napa jao ding chu. Hiteng le chun Pakai in thu ahung kitan teng ahile, nang chate ho, nang pa nu le pa, nang sopi ho chu American a hon atan ding lou chu, ama Pathen in nang nadoh. Tulai a kaga gel chu. Bible a um lou pi chu kei ga gel dan a chu. Pakai hi magistrate pa tabang in touvin tin na. Hilou o. Eiho chu advocate pa tabang in achung thu chu present kibol in tin. Amanu hi hiti tin amin kachanu hi hichan gei in kana boipin Pakai. Aman vang natahsan poi. Damun mei khu a che thei hi. Asei lha chu nang napan ding a katahsan chu. Ajeh chu Paul in nahon thu vannoi thu natan diu ahi ati a chu. Vannoi thu hetphah lou ho thutan ding kilou chu, ihet ho thu tan ding chu. Kasopipa chu ahung kidoh teng ahile, Pakai in American pa chu adoh ding lou chu, kei eidoh ding chu. Kanu le kapa chu ahung kidoh teng ahile, na, Bangalore langa kolpa chu doh ding lou chu, kei chu eidoh ding. Eidoh teng ahile tuna hi ipi ham tile mopohna. Hiteng le chun, he pa, he nu, neihuh in tia kachaina pen chu. Ache toh kakop diu, alhunna ding mun jong chu, namu mang keiya, hiding. Nang jong chu nakap ding ahivanga, Bible chun, Revelation 21:22 lang chu iga sim a le ipi asei e, mitlhi jouse chu Pakai in atheh hol ding ahi chu. Ahivang hilai chu kimuto chaina a, kho peh ta. Tunia tahsan lou, Jesu Christa pengthahna neilou insunga inei a. Nanu le napa Christa hinna neilou lai, Jesu tahsan lou lai hi a. Nachate tahsan lou lai u hi a le. Panna hala ding ahi. Hiche ni teng le chun kimuto chaina pen hiding. Achung thutan a nang nahung pan kit nalai se. Kap pum pum a he pa, he nu, ahilou le chanu, chapa, atia ka. Ahile nangin la, na, adih chet chu. Hilai a chu la jou sei lou talou na. Hilou a. Tulai a ho vang chu, ihi nauva jong mo le, kahe mong mong he, kahi he, kiti. Hiche chu hithei e, nang kiseidoh thei ding lou kahe. Seidohna khang chu la hitalou. Tunia hi, hiche chu kimuto chaina hung ding ta chu. Corinth bung 15 na chu iga sim a le cha, ipi asei e tile Pakai in loupi kasah dan chu. Jesu Christa phat chu kichai ding. Jesun apa khut a apehdoh ding ta chu. Na. Jesu Christa chapa chun apa khut a apehdoh ta. Hia hi tunia hi Pakai in eiho dinga program got hi pa. Achesa, iseisa hun le doh kite. Lai rapture jong hi mel a mel se. Amel a mel se te kati chu kei ga gel a. Bible a umlou hi chu kei ga gel a kati. Rapture chu ijo a jan ha isei chu. Pakai o ging ding, sumkon ging ding na. Hilou. Vantil pipu o ging ding chu. Chu lheng lung hen nang khoja na hilou hel le kilom ta chu. Tulai a chu mi tamtah in Pathen drawing a asut uva, film atho uva, asopi ho van gam a ga chesa dalha hon a op achup chup u chu. Op chup chup pa chu second coming bou chu. Rapture hi nai sai lou chu. Rapture a chu kimu lou hel ding, kihe lou hel ding, thip jel ding. Atahsan ho dinga vang chu chu the thu chu. Atahsan ho lou, tahsan lou ho chu ajah lou hel ding. Ahivanga khat ahet diu khat vang mi amang e ti vang ahet diu. Nute, kei melsen te kati chu. Melsen te kati na chu ipi ham tile, minu kon khat chun achapa ham achanu naosen dideh noi ana chepsah lai hen lang, akeu seh seh. Asangkhol ham khat seh seh nom hen lang na mitphet kah louvin. Melse lou deh a. Rapture la dalha um ho dinga hi amelse ding dan dan chu. Ankong phunga itoukhom lai ta jong chu mitphet kah louva chu, ijipa ham chu ana mang tahen lang, amang e tia ikah lou chu la dang um talou ding. Ichanu ham, ichapa ham, ipoh lai ta chu apon keu keu hin kipoh kha chu amelse ding dan dan. Rapture thu hi kasei lai in, akin a kaga che a le nupi khat aum in, anui lih deh deh in, ipi ham henu kati a le, tu chu nahung masat na youth camp a, chate camp a, rapture thu nasei chu, kachanu hin ahet val val hile kilom e. In aga lutna le ti cha chanu chu, school ahung kikhen in alutna hile, kot ana kihong a koima umlou. Henu ti jongle umlou, hepa ti jongle umlou. Ahile kei jong chun chapang ho ga het thei dinga chu hitia chu kana hil kit chu. Ahile kitchen lam chu le dining table a chu apa mit beh um a. Na. Apa apung watch na um a. Ahile apa tou a jong chu touna chu um den a. Ahile gas a chu ipi ham khat kisong in tile cha kiom, cha jong chu ana kan, alang me chu um na. Pen kita peng dan chu. Ei kita ka tai ka ko pen kita peng. Ei ko te um hai lut sau sau yin dan. Um dan chu. Apa chun bu ani a, anu chun cha ga om a le hon langa hi loi ham khat chu thil lu na. Adel va lang chu hepha lou dan. Anu in insunga ka pui lou in boi. Tua gon, hibanga na kichat na hile na, Jesu Christa na kisan lou va hile, atahbeh a jong hitia hung kum tho tho ding ahi ti ti a le. Apet pet chun atilsun, Pakai koma ngaidam kitum, Pakai kisan e ti chu. Tuna jong hi vetna le, rapture iti a le, athu a isei a le, kei jong hin ahina banga kasei doh lou lou ti chu. Pathen thutanna kati jong chu ahina banga hi kasei doh lou. Agil agilna banga hi kei kamin asei doh jouse. Kei hetna jong atoh lou ti. Tale vetang o, kum sang lenggam anop ti dan dan chu. Isaiah bung 11 na chu Isaiah in asei chu. Na, gul ko jong chu naosen in gul se ko so jong le chu talou ding. Kam kei ho le na, kelngoi ho na, khatvei hin sim thang kati. isei u le, angei thei hin gasim mong mong u te. Chang 11 chang 6 ma, kangkei le kelngoi nou hung geh khom intin, kehasi le kelnou te hung kol khom ding ahi. Bongnou le sakei jeng jong kol khom a, chapang neo khat in aboncha akaihoi le ding ahi. Abana chu ipi ham, bongpi le savom hung lha khom intin, anou lhon jong hung kol khom ding, chule sakei jeng in jong bongchal banga changpol ahin neh jeng ding ahi. Naosen noichep pen jong gulkho hom geija hung kichem a, noichep lai naosen chun gulse ko sunga sollut ding ahi. Ipi jeh ham? Satan kihen ahi ta chu. Chonset kiladoh ta chu. Na, ana di dan dan chu na, sei jou lou ta. Okam in jong hilchetna abol jou lou ta. Hia chu tuni phat a hi ka inkote ho, Pakai in eiho dinga program gon hi alou a loupi, athupi a thupi ahi. Tuni a hi Pakai in nang dinga program agon hin, kei dinga agon hi, Pathen ithangvah lou chu eiho dinga hi adang umlou chu. Lasitpa khat in Pakai ipi dinga kei eina lhat ham ati a le, kei jong dih kasah chu. Ijat pang ding jong hilou chu. Midang toh tena chu kati na. Mi hausa hijat um lah a, mi nomsa hijat um lah a, eiho chu ibola eilhat pom chu Pathen in eingailut mong mong ve, ti hi gasei doh nom ve a. Khatvei ga ding teng ute. Ga kihe le le ute, ti ute. Hilang khu khatvei ga ngah ute. Lang khu lut te. Imasanga ho ma list ga bol ute. Pate ho, pate ho, pate ho. Kila he tabo. Na ga bol kit ba. Bol, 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 bol. Ahile, kipa ume. Kipa ume kati e. Ahile, tou kit taute. Oh. Kasei dan hi ihet thei nauve. Tua hi subject khat kahin sei be got chu. Ahile, sei be da chu pastor ko ko set tai ti wa le wa. Nga diu. Khat ka sei doh. Nu da ti na gel le. Sei be te a. Nga go na cha ko he. Sei yo. Lai ana. Rapture hi mok la to ta na. Eiho, hung tahsan ho hi ka. Ahile Old Testament a tahsan ho hi, kila to lou lai di. Kila to lou lai. Amaho chu Pathen in a program chu jat chu. Chilanga, khat, Revelation a sei teng lou hung kila to. Hiche kah lah a kahet nom khat chu. Ahile thokhat man hi Old Testament a ho chu chang lou. Langa chu um thotho. Chilanga. Kum sang le nga ma hi um thotho. Pathen in amaho dinga koi. Thokhat man hung kihom ding pa chu mitheng ho, houbung mitheng ho. Bou dan a. Langa hi houbung mitheng ho a ya na. Chilanga chu. Um thotho kit chu amaho dinga ya. Chilai khat chu chulai. Kipa ume. Ikhat chu, hiche hi eschatology ti uva. Bible College a jong khu, akha lutna kijil chu, summary bou kape chu. Hia chu na, ihin doh u chu aphat na pha chu ihin doh lou leu chun kakal tu ding ta chu. Tua nasei ho jouse jong chu um mai chu. Hichu thutanna kiti a jong le thutanna kiti jong hijat chom chom um kit chu. Tohphat man jong chu asan dan tekahna chu. David holoi, aha pan dan dan khu iti san da diu o. Na, Daniel ho loina, asan diu kilom ta chu, asan teitei diu chu. Amaho jong asan thotho diu kum sang lenggam a ko, Pakai in ati chu. Abang khat loi, ipi ham, 10 chunga pansah ding ti ho ko. Na, vaipohna ko 10 chung, 20 chung, 40 chung tia kisei pa ho. Amaho atoh dungjuia Pathen kipaman apeh a vaipohsah. Tohphat man chu hoitah a pe. Hiti ho jong chu ina ta lou u ahitai. Ahile tua kasei got hi, Antichrist kiti pa hi koi ahung hi dem ti chu. Thusei tamtah a chun, 666 hi calculate abol dungjui a hung doh chu. Ken kana mu kha chu 666 hi tua Aadhaar card iti vang uva. Ken kana mu kha chu Nero jong khu 666 hung doh sah uva. Hitler jong, Napoleon jong na. Aumdan hi lekha them hon nahet diu ahi. Mihem hi number suhtoi calculate le le a le. Hung dohsah thei thei, hung dohsah thei thou dan chu. Ahi chu mi khat seh seh a le, Hitler jong chu a calculate dih chet. Kana mu kha chu. Computer jong hin alai se. Na. Ahile tamtah um ahi chu, ti ho chu hin tin, chu chu jong koi tau tin. Mi abang khat in hitin sei tau hi. Antichrist ding hi Pope hinte ati tau hi. Ahivangin kei kanom poi. Pope chu Antichrist ahi ding ahile, Israel chaten Pope chu koi ham ti ahet mama jeng u chu. Ve tang o. Israel chaten koi ham, koi mi mong mong hung hi ding ham ti chu he mama uvin ti kati chu. Antichrist hi Pathen houin a hung lut thei chu, temple a tiu te. Pathen houin a hung lut thei chu. Tua hi Pope, koi Pope iti diu ham? Pope jouse chu Israel chaten achin pha soh kei chu. Ahile, thohgenthei khang a, ama hi Antichrist Messiah ahi tia asan thei diu chu. Pope chu ahi a le min ana he masa ta diu va. Hitler ahi a le he masa va. Nero ahi a le he masa va. Napoleon ahi le he masa va. Iti chu ahet masa na, ahet masa sa va chu. Hiche hi keiho Antichrist ahi. Keiho Christa ahi, keiho Messiah ahi. Ti a chu apom jeng thei diu o. Kei vang chun ka nopsah lou. Kei vang chun. Hiche vang hi hoi le hoi macha a jong koi sei, pi jong ahipoi. Me sei jong na seidoh hih uvin lang. Eiho la seidoh hih uvin lang kiti hi. Sei ding la a hat pen. Sei uvin iti sang sang a hat pen chu. Hilou a. Tiloi ho koma, hiche chu nei na seipeh u tile, ka ong he. Seidoh hih nana, hiche pa chu tia, lama jong, koi ham khat koma ka kai tin, seidoh hih nana, tile, khat koma sei, seidoh hih nana. Abon chu kei chu seidoh hih nana, chu kei tha sa. Hiche ken ka ga gel dan a he. Antichrist hi Israel mi mama hin kati ka tahsan chu. A proof mong mong chu ka mu deh pon, keima ga gel dan a na. Iti na gel diu ham a ka he. Ibola chu Israel mama chu ka tahsan ham, Israel mi mama chu ka tahsan ham tia le. Israel mi ahilou va ahile, temple sunga lut thei lou chu. Gentile mi chu temple sunga lutna ding chu permission nei hi ve. Temple jong chu mo temple kit lou chu mun theng chungnunga ga tou ding chu. Mun theng chungnunga ga lut le ga pot le thei ding ti chu Israel mi. ahung hilou va le adang chu thei lou chu. Hia chu kei chun vang chun Antichrist hi koi dang a kon tin Israel mi mama hung hi mai ti chu. Kei ga khel dan dan chu. Kidang tah khat hi, Bible a kidang kasah tah khat hi nangho lah a sei. Ipi nangho lah a ki im im ta hi. Seidoh thei thei, seidoh thei thei. Genesis a, Jacob chapate jah a hi, Antichrist hung kona dinga hi, mi Bible them hon agitmo khat kahin seidoh thei. Bung 49 na a khun, Jacob in achate chunga hi gaothu ana sei, ana sei, ana seina hi, chang 17 na ipi asei em tile, Dan hi lampi a gul in ana pang intin, lamlha a gul se ana hi ding, sakol janung achuhpeh a, achunga toupa jong kinung tholhah thei ahije. Jacob in achate chungchang thu asei ahi, Dan hi gul se hi ding ahi, tin aseidoh tan. Ahile, ihung kit na, thutan vaihom ho lah a, ihung lut kit na ahile, thutan vaihom ho lekhabu a hin, achaina langa chu ihung ahile, Bung 18 na hi, Israel chate lah a milim ho hin podoh masapen hi koi phung ham tile Dan ho hi chu. Adang hon apodoh masat pen masang uva hi, hiche nam hin milim ho hi apodoh hi chu. Achuti kit na hile, Lengte 2 na lang koi vetna, Jeroboam lengpa in bongnou lim asem a akoina khu Dan a akoi kit chu. Dan gam a. Ahile hiche chu ho jouse chu ihin vetkhom soh kei a. Ihin vetkhom soh kei a. Revelation a, lhatdohsa, mohol kinam ho lah a khu ihin vetna le, Judah phung jao uva Dan phung hi ana jao talou chu. Hia khu mi tamtah khun Bible them hon avetna uva khu, ahi momo de ti neilou o. Nei gel khen hih uvin lang o. Bible them tamtah in, hi momo de ti nahilouvin, Dan phung hi Antichrist hung dohna ding phung chu ana hi kha dem tia chu ginmo ahi. O, kasei dan hethei uve. Hia chu ama a hi hung doh hi dinga chu ginmona nasatah a um e ti chu gasei doh mong ahi. Tale, hijong chu achom koi kit ute. Hiche chu ahi mong mong tai tia proof kibol jong chu ahipoi, ginmo jeh a kisei. Satan hin kidan dan dan hi Pathen a miho tahsan dinga copy abol chu. Eiho i Pathen u chu, Trinity, Apa, Acha, Lhagao Theng. Iti bang uva hi, amahon jong, Satan jong hi thuma kihom uve chu. Bible them ho chun Satanic Trinity atiu chu. Dragon. Dragon hi Apa dan a um ahi chu. Apa Pathen dan a. Abana hi Antichrist tiu ha. Sahem khatna pa joh a sei pau chu. Anina hi themgao them. Sahem nina pa. Themgao them. Hia hi miho in, hiche khanga miho lhep lha umna ding chu ipi ham tile, abol jouseu hi Pathen lheh lheh, Pathen bol bol, Pathen khat le. Ipu ipa teu khang a pat a ina sei pat chu, Satan hi Pathen in hetna jouse pen, boltheina jouse pen, thepna jouse pen apeh lou chu, hinna mi ahinsah thei lou bou ahi kiti chu. Satan chu itobang in ching hen lang, itobang in them hen lang, itobang in bolthei jongle, ama chu creator hilou chu, thil asempa hilou chu, thilsem hi bou chu. Tia hi ama hin ipi ham tia le hin, Pathen umdan hi a chu ipi ham tile, ama jong hin ipi ham, vantil ana hi hi a, vantil lah a jong achungnung pen ana hi hi a, bolthei pen ana hi hi a, hia hi Pathen hina jouse he hi a chu, ama hin Pathen umdan hi, ipi ham, atho chu. Acting abol chu, atho chu. Atho pa hi mi jouse het tha um ahi chu. Hia chu tunia hi tribulation khang a hi tahsan um ding chu. Atahsan ho hi nasatah a kilhem ding. Akilhem phat te thei chu lampi um ahi. Ti hi gasei lou. Itobang e, kichen e. Hetchet lou um e. Nunga gollhang ho. Ito seimat lou a nute ho. Kei hin, Sirima ko, Wednesday nilhah ko Bible study a kabol in tin, Revelation hi, verse by verse a study kabol u chu. Houbung sagi ho ko kabol chai tauvin. Kahung ding kona chu press a kahin pe in tin, houbung sagi a study kabol nau note ho chu kasuhkhom a, edit kathah bol uva. Hia chu press a kahin pe a, lekhabu a dinga kahin pe a. Nom a nom hi ni. Verse by verse a kabol chu. Kei jong chun akijou man a hile langa hi hin po ding kati. Ahivang kajou man ta hi. Pathen phalsah le Sirima ka um sunga hi Revelation sung hi, hilchet bol chai kei ding kati. Bible College a jong chu kum nga lang chu kana hil in, kahethem e kati vang ahipoi na. Teaching ministry a kana um in, teaching chu kana bol in, ijat ham khat chu kahe, he vang kahe mong mong poi. Kahet hi alhom alhom. Pathen jal in pastor pa jong ahithei tah, thil tha, hekhen thei tah inei uvin. Ama jal in jong Pathen ithangvah uvin, ama koma jong hin. Kei sangin dong leu chun aman jong hethem tah, hilchet thei tah, tangsei hilchet nalai. Adang talou le kangah ding kahi, kei phat. Kada pa ti ta. Ajo a, ajo la ngai si ko. Khat, kum sang le hung kichai a, Satan hung kitha doh kit ding kisei a na. Hiche va ama in ahung potdoh kit phat le chun, mi khat le khat hi convince in tin an ti pen a chu mi convince ding mi um nalai. Ajeh chu na, kum 1000 sunga chu jinei chanei ding. Hilai a kum 1000 a na lut ho vang chu hilou. Kum 1000 sunga mi jinei chanei na um ding ahi na. Ajeh chu ipi ham tia le, alut ho chu hilou ding. Thisan phe le bou anei nalai uva. Houbung vang chu le, mon mang thei lou bou kikivon ding, chonsetna nei talou ding bou kikivon ding ta. Amaho chu tahsa phe le bou mu, puma um hi a chu, an convince thei lou. Jesu Christa lenggam avaihomna sunga kium ta dinga in convince thei nalai diu. Ajeh chu tahsa phe le bou pu ahi nalai diu a chu, a convince thei nalai diu chu. Hia chu Pakai Jesu Christa, hilai a ama vaihomna ko, thi teng gola vaihom ti nalai chu. Hia ko vegetarian ahi vanga ko, asei hah tah tah jong um nalai ding hia ko, thi teng gola ti mai ti. Ajeh chu, Akicheng jong um nalai ding, cha jong kihing nalai ding ahi a chu. Kum 1000 sunga chu ve tang o, ijat um da to. Mi ijat peng da to. Hia chu, hi thisan nei nalai, hiche phe le vo pu hi nalai a chu, het pha thei nalai. Tia nung bo na. Khat na, kibang gol gol, akibahna, akikhehna, chu chang ei bu ta. Gotmun, damun, meidil, chu chang to. Abana, Paradise, vangam, New Jerusalem. Chu hi, hoilai lai kiman ham, ahilou le hoilai lai chu, na, amun, amul pa chu. Pa hi, aga ka le confuse ke. Chule ka doh be nom chu. Michonse ho, athi ho hi. Ai mumil, athi ho jouse ai mumil ti. Ka mo hi, lhagao ho hi, kibol ki ham, hoilai a um hi ham ta. Nen chu a, mithi ho, achon ho chu na vangam a, na. Hiche lai chu kisei ta, chu akihe chu. Chuta michonse ho, athi ho, lhagao ho. Masa di vang, ahilou le peng peng di vang tu jong. Kipa ume. Ka lou pa chu jana hung lou le a chu. Ana ngaidam. Jana chu kana sei u ta chu. Hijongle, ijot pa le itoh le, ibola ki im de ong sei ki ti. Johan sei, gotmun kiti ho hi atam kiman dan hi keiho kahethem pon. Kagel dan a hi ipi ham, akiman, agimnei dungjuiya kisa ding ahi kagel chu. Gotmun, damun, da aum jeh a damun kiti ham na. Gotna sangpen hi a chu. Kisei ti ham, atam kiman dan chu na. Vangam jong chu anop dan dan chu, jat chom chom a chu atam kipe, akipe dan hi. Ahi chu Pathen jeng jong kave tang o. Eiho in Pathen, English a jong khu jat chom chom, Hebrew te khu El Shaddai, Elohim, Adonai, na, El Olam, El Elyon ti ho, kisei ho. Pathen min hi ahung kilah dungjuiya kisah chu. Ama Pathen kisahna pen tah, aman kamin ahi ti pen tah khu, I am that I am, ama min chu. Aman kiseina pen chu. Tua jong vangam paradise kiti ho kisei khu. Vangam anop ding dan chu view dungjuiya khu kisun hi ding katahsan. Damun jong khu ahah ding dungjuiya, view dungjuiya khu, kisun hi dinga katahsan chu. Tekah na chu Pakai Jesu Christa in, ipi ham, Gehenna jong nalai chu, khat na sei hai nalai chu. Gehenna kiti khat jong le chu. Hichu bang khu ipi ham tia le, English te, English pao, English te chun the Valley of Hinnom atia, Hinnom phaicham tiu ta. Hilai a chu Baal hou mun chu. Baal hou mun a chu, Baal chu hitia khu milim semtu khat ma a, ahal uva asat dinga le achate chu alen u chu. La mei in akah hitia agenthei dan chu Pakai tekahna a, damun meidil toh chun atekahna chu Gehenna ti chu. Hia khu, hitobang a khu, ahah dungjui tah kisah hi dan ti chu, apetpet na, hin mong mong e ti ahipon na, hichu chu, hichu vang chu neidoh a le vang kahepoi thengset e. Na, kei gagel a vang chu, akilah dungjuiya kisah hinte ti khu, ahi e. Anina a neidoh pa chu jan ha chu kana sei tauvin. La, mihaopa le Lazarus thusim khu kana sei uvin ahi. Mihaopa hi tua hi alhagao mei in akah ahi. Alhagao in mei in ahal ahi. Ijeh a laltouna kangmai a ahung doh diu iti pa khu ipi ham tile, alhagao toh tahsa hung kisuto kit ding, Pakai anga adinnau achai nei ding ahi. Tua hi athi ho tahsan na neilouva thi ho sese hi alhagao hi mei in ahal, ahal jeng ahi. Ahinla hung thoudoh teng le atahsa toh alhagao puma hung thoudoh kit a thutanna anga ding ding, thutanna anga adin chai teng le chun ama chu, hiche meikhu sunga chu kile lut ding. Hia chu Pakai Jesu Christa in hiche Baal anga aselut uva, apetna mei in akah, Alung la thim o, amei la mit mo ti ho na. Hilai a, akah mo ho, lungin, thalin aneh ho na. Hitabang a ko example ape a, lhagao toh tahsa kisuhto a, thutan a ngah dinga achaina a, meikok a kilelutna kah ding ko, hiche ko sei. Hia chu, tua tahsan louva thi ho sese hi, damun na a lhagao mei in ahal hin. Hung thoudoh kit diu, achung thu kitan ding, meikok sunga tahsa puma kilelut ding chu tonsot na khat ta. Hitabang e. Van thah le lei thah, New Jerusalem, Eden thah nom na. Kaya labu a hung pan ta cha. Kaya pa labu a, na thim bo in ka lo pa. Na thah bo. Oi, Eden thah nom an ti ta cha. Ka phah lou a ngah ding kati le nan seidoh te. Van thah le lei thah kiti hi itobang a dem vang chu kihe lou chu. Ka loipa toh ka kinel hon le ka kinahset lou hon. Ama in hiche argument a, akichai thei lou argument. Pathen thu hi khat mai chu. Pathen in aphondoh ho jong hi het ha het na chu. Pathen in thu aphondoh hi, aphondoh lhinglou phabep khat mai chu. Aphondoh lhinglou ho hi, het tei bou na le, aboi aboi. Hilai hin theory tamtah hung lhailut in tin. Theory ho chu hung kinel uva le, na, beiti neilou kinel chu, chong lah chu khat jao chu. Ahile, Revelation bung 21 langa chu, chun ka vetna le van thah le lei thah na, alui chengse mang gam tai, alui chengse kichol gam tai. Peter la ka vetna le, meijin akavang tai. Ti Hebrai a jong kisei kit chu. Kei panna chu ipi ham tile, leiset hi kikhel ding dan ahi. Ajeh chu Eden hon a sapsetna Pathen in Adam chonset jeh a ana sapset ta jeh a chu khatvei hi akhel ding ahi kati chu. Ka loipa chun ipi asei em tile hilou ve. Ka loipa chun ijat ham khat hi asuhtheng ding, agovang ding. Renovation. Renovation um ding ahi, kati chu. Ati chu ama chu. Kei vang chun, Peter la khu abung chang chu kaga quote thei tapon, nei ngaidam in lang. Mei hin akah avam jeng a khu kisei chu. Tia khu van thah le lei thah khu Pakai jin asapset lou van thah le lei thah chu um ding. Hichea khu vele chun First Corinth bung 15 na khu isim sim a le chuin, Pathen Pakai Jesu Christa apa khut na pedoh tai ti khu van thah le lei thah a mopohna jouse khu apa khut na pedoh chu. Hiche masang sese a chu Chapa Pathen Jesu Christa vaipohna hung hi a, kum sang lang gam jong ma vaipohna hi a, van thah le lei thah khu Pa Pathen khut na pedoh hi a. Itobang hi ding ham ti vang chu kahe ta hi. Kei hi, ka friend a ka friend, kahet lou chu kahe poi kati da ve jeng. Kahet lou chu sei teitei lou kei hi. Ahile adang. Van Jerusalem. Laiya khu van Jerusalem thah hung leng khai ti chu. Achuva itobang dam chu kahe ta e kati. Asei chu van Jerusalem thah hung leng khai. Van thah leng. Kum 1000 lenggam sunga hi, ka Satan hi, hung hung a, hi chu na. Hiche sunga hi, Satan pang talou ve. Pang talou ve. Satan hung kila chu, kum 1000. Kichai. Kichai na. Hichu le judgment kilou na. Kichai a ko ama jong khun, Gog le Magog gal atiu ho. Ama khun, gal ahin bol got kit ding, gal ahin bol got vanga khu Pathen thahatna a, amaho chu kisumang ding ta. Mei le kahna kisumang ding ta. Ya, golden million an pa chu na. Hichu a chu confuse ke. Hichu. Ama jong chu mi thei thei lo se, kiting ti khat sei chu a chu na. Tua hiti khat so. Eiho jong hi tahsanna inei uvin apengthah hitauvin Jesu Christa tahsan ahi ti vanga chu thisan le phe le vo pu hi jeh uva chu khatvei le lhepna kithanom ahi chu. Hia chu kum sang leng ama chu Pakai Jesun vai ahom vanga chu itahsa Adam tahsa chu pu aumna lai a chu amaho chu kilhem thei nalai. Alhep hat thei nalai. Ahile, doh ding dang nei uva le, pastor pa na dong tau. Aman jong ahet soh kei e. Pu Seiboi, pastor lui pa jong mi. Ama jong ahe ta, ahe mong mong hi vin amaho jong doh thei tamtah um e. Hia chu, dang jong doh thei, thei chu na dong tin. Pathen program kiti hi alova loupi, Pathen in eiho dinga eigot hi. Hia chu, eiho a dinga chu damlou chu, Pathen thangvah tailou danga eiho ni bol ding umlou. Pathen nangma kathangvah e tilou chu, eiho dinga sei lou hi na. Tuni suna isei doh nau, molmo tah, kahe e kati ahipoi, ka inkote ho kahepoi, kahethem poi, kahet khamkham. Abom abom, kahet khamkham, kahin sei hi na. Isei doh nauva, Pathen in athu phatthei boh peh utin, isei kium le Pathen in eingaidam tauhen na. Lamkai pu phat taute.